affiche Habibu Fatako, o yeeya tikeeji ɗin fap. O zuyna artisiijo malienjo yeeso artisiijo amen on la Guinée ɗon, parce que ɓe anndi si na Habibu Fatako ɓe waawata remplisude ɗon. Et même il connaît, c'est pas la première fois. Donc, ɓe ara ɓe njulora men, ɓe fena yoore amen, ɓe yaha kadi ɓe. Non, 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 on no, appe, on to gil, ko ka, ko woni hooreejo maɓɓe on ka. Ko ndu, on bandino ndu wiyetee. Appelez la communauté africaine, ils vont nous rejoindre. Voilà un promoteur médiocre du pays en Guinée, que normalement son licence doit être récupérée par la ministre de la Culture, n'est-ce pas? Bon, e no ko oɗo waɗi ko. E a beta itte ɓe ɗo, no woodi yimɓe moniɓe hakkunde men, on va les dégager parmi nous, là, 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 voilà, yaay photo yo ɗon. Voilà, dégage-toi. An ɗon sikkude onon ka réseaux sociaux ɗo ko en baaba gooto. Min na en baaba gooto. Na en siɓɓe. E fee golle an ɗen. Ko en siɓɓe ka ƴiiƴan kono ka goonga na en siɓɓe. Min na en baaba gooto mo en. Ɗon sikkude o page ɗo ko créera ko karon itton mo ne. Peppale, allez faire foutre. Voilà. Donc si ça vous va pas, viragez. Waɗee ni, taaju mo wonu e am. Min mi sokka juuɗe mo yiɗa la yo yiɗa en. Mi ɓottere ben kullun kun ko faala mo yiɗa kala yo yiɗa. Min sa faala kala mi faala kam. 100%. Min ko clair. Min mi haalane ɗo ndaran fota. Min sa faala kala mi faala kama 10 000 fois. Min mi loppaaka e ɗum. Ehe, min miɗo yiɗi taƴondiro. Min goo mo Allah hollu ma yeeso mun ɗo. Min mi loppaaka e ɗum e. Keɗo si kono min miɗo faala yo yimɓe weltano lan. Min faalaaɗo o yo monano lan haa fetta. Poro, miɗo faalaa moniiɓe ɓen déjà, min ko ɓen faalaa yeeso an ni. Na weltiiɓe. Onon monani ɗon goɗɗo ba, weltani ɗon moga ko ex aequo. Ɗum ƴawnataama, tippintaama. Allez faire foutre. Min mi wii, si ɗa monanii lan ko haaju ma. Si ɗa weltanii lan ko haaju ma. Ɓeydataa lan, ɗuytataa lan. Haɗataa lan lappagol ka danki an. Woɓɓe si monanike ma gaa ko yaa yettu Allah. Wi'a alhamdulillahi rabbil alamina. Piiji ma sotta. Woɓɓe si monanike ma, a hettay finu fanu. Ɓattere ɓen ko weltanii goɗɗo hannde kadi ka lutti ɗo. Si ko ɗum hoolorɗon. Maa ko ɗum wonɗon waɗirde sereeji peppon penaale. Enen men tewi e. Enen men tewi pas. Men tewi hannde, men tewi janngo, men tewi ko arata, men tewi ko artoyta. Ɗum c'est zéro à devant la base. Alors, si on est compétent, ono sikkude waɗna ko fii mon tagira. Sikkude ko ko faala ɗon kon tun jama watta, ker kon neene goɗɗo ɗo, ka kon baaben goɗɗo. Ɓuttinane yimɓe ɓe nan. Voilà. Bon, ce promoteur, voilà ce qu'il a fait. Si ko Azaya, mo suusuno waɗugol ko waɗi kon Habib Fata ko hakkunde mo e Allah, musiɓɓe, jugez entre vous et Dieu. Ta jaɓi goɗɗo tooña goɗɗo e yeeso mon. Oɗo, o ƴetti affiche ji amen. O yeeyiri concert makko on, jour de concert. Men haldi ko concert live. Habib Fata ko jouata. On a préparé tous nos musiciens. No anndirɗon non? Depuis Sidiki Diabaté yi Habib Fata ko himo diwnude. Parce que ɓe haalanii mo, he, Habibu kadi, voilà, il est dangereux. Himo diwna, il tremble. Parce qu'il connaît. L'artiste est fort de. On lui dit, eh, Habibu est fort, hein. Fais attention, hein. Ce gars-là, il est dangereux. Il est plus fort que toi. Sur scène, si tu montes avec lui, il va te taper, hein. Ɓe waɗi maguy. Ɓe waɗi maguy. Yimɓe ɓen fop ko sabu Habib Fata ko ardi. Il y avait plus que 1000 personnes qui ont. Et Habib ne monte pas, Habib ne monte pas. J'ai dit non. Tellement que même le promoteur est paniqué, il a peur le reliquat, hein. Tellement qu'il était paniqué, il a peur le reliquat. Tellement que faalaka Habibu ƴa, parce que ɓe andi si Habibu ƴa, o tremblay ton, o bonnay terrain o. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Voilà, il vient, il nous dit non, ne disez rien aux réseaux sociaux, parce que moi, o waɗi maguy. Pourquoi on le fait? C'est pour ne pas qu'il fait d'autres personnes. Habib Fatako que vous voyez là. L'homme de la situation sur la culture guinéenne actuelle. Ko oɗo faala détruire ɗum. C'est passé. Mais oɗo, ko yo Lagine fof andu, c'est un faux prometteur, un menteur de dernière énergie. O ƴetti affiche ji artiste jon, o waɗi, o yeeyi tikeeji makko ɗin, o zuwini, hay mimi paya paya. O sali zuwingol Habib Fatako. Ko hollugol on, kala fanjo a yiɗuɗo lan, poussez Habib Fatako, il va aller plus loin. On va revenir dans ce dossier plus tard. lannaali fuɗɗi taw. Jooni non, eɗen arde e ko Usmaani Gaawal yewti kon. Aha. Usmaani Gaawal ƴetti slogan amen on taw. Men faami. Aha. On anndi goonga e fenaande seedi. Menen ɓee ɓe suti ɗon ɗo, men alaa e tan e wowlangol on ko gasataa. Men faami, hino firti piiji buy. Mais menen ko faamaa kon, ko fii ta wartindire, ko fii ta piire, ko fii ta seede. Dans ce cas, hannde Usmaani Gaawal mooɓindirno kala ko noddaa kon transport. Ɓaawo makko, hari Ahmed de Paris no darii. Ɗimmel ngel, Général Aminata no darii. E waɗay ko Usmaani Gaawal wowli kon, parce que ɗum no trembli yimɓe ɓen. Mi haalanii on, ko mo hutiɗaa o buyinta ma. O wi'i, maa mi wowli de, ko ko o wi'i kon. O wi'i Général Mamadi Doumbouya ko candidat, transport o yoɓay ko honno ɓe innata ɗum, caution makko on. Jooni non, hiɗon jooɗii haa nii onon, golle mon fof ko yenndindiro. Fuu on prépara. Ay, mi haaliino. Min, si 2025 naati, piiji ɗin sanjay. Woɓɓe ƴettiri ɗum Sonko, woɓɓe ƴettiri ɗum gere, woɓɓe ƴettiri ɗum no anndiraa non. Toujours, onon koylan ko perdinta on kon tun ƴettoton, on ƴettata ko moƴƴani on kon. Jooni non, heɗee ɗoo ko Usmaani Gaawal yewti kon, min naa mi wowli de. Kanko wowli, o wi'i no on goy kadi, o wi'i wo gooto on tawata sinaa kanko. Wo ukkay ñama koy, mi anndaa hombo e hombo. Ko ko wowlunoo kon, audio on no wooda, audio on yalti. Woɓɓe faalaa yeddude. Hannde kadi o yalti, o wi'i dey, Mamadi Doumbouya ko candidat. Naa mi wolde, heɗee. Jooni non, min haaju an alaa, min e Usmaani Gaawal men alaa gere. Si ɗon mari gere onon e makko, maa ɗon waawi piirude, maa ɗon waawi Sonko. C'est entre vous là-bas. Mais ce qui est important, nous, on va faire passer ce qu'il a dit. Les gens vont écouter. Maintenant, on attend vos réactions. Écoutez. Hannde kadi ɓerɗe yimɓe ɓen no duɗɗa. Ɓerɗe yimɓe ɓen no duɗɗa, no wuli kay, kay, kay. Je vais faire écouter ça, écoutez. Heɗee. Mais je n'entends pas. On paye ou on paye pas ? Heɗee. On paye ou on ne paye pas ? Que cela soit entendu, transcrit, écrit et archivé. La deuxième chose que j'ai retenue, c'est la parole de Docker. Comme en 1958, ils se sont engagés ici devant nous à payer la caution du candidat Mamadi Doumbouya. La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Awa la Guinée e Mali. Winde e Mali. La Guinée e Mali. Kala mo windaali ɗum jannga. Awa, mi fenanaali o. La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Mi hay fuy mi wolaali e. Anndi yimɓe ɓe yedday lan. Toujours, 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 yimɓe ɓe yedday lan. Jooni non, ko wola kon ɗo nanaama. Mi wanaa mi woli de. Ɗo wana na problème CNRD ni. Anndi onon, on ƴettay haala neɗɗo wooto, ƴetton ɗum fof waɗon CNRD. Non, ne mettez pas ça dans le CNRD. Non, non, non. Na Général Mamadi Doumbouya woli ɗum ɗo de. On anndi onon on faamataa. Usmaani Gaawal ko enen wondunoo ka. Enen kala mo wi'ɗen gaynataa, so yahi o gaynoyay de. Regardez ce qu'il a manigancé. Regardez. Jooni non, Usmaani Gaawal kanko wanaa parti politique o faalaa de. Kanko ko o faalaa ko yo Général Mamadi Doumbouya laamo éternellement. Je vous avais prévenu ça en 2024. Mi yewti on, min ni on ɗum ɗo aray, ɗum ɗo waɗay, joɗɗo ngeynugol. Non, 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 toti kono de, jooni na ɗon fewndi ɗen. Na ɗon fewnda, je vous avais prévenu, non. Mi haaluno ɗum ɗo, vidéo ji ɗin no wooda, allez voir. Ɗum na problème Cellou Dalein ni. Wallinee ɗum. Para, Ko goreeɓe Njelo Usmaani Gaawal woni UFDG. Kay ɗo woɗon ƴetta huunde fawa e yimɓe. C'est-à-dire, vous prenez vos problèmes, vous mettez dans les problèmes des gens. Pourquoi vous faites ça? Onon wonɓe waɗde ɗo haala, haala wi fof. Gooto e mon Usmaani Gaawal heccaa ɗo. On alaa mouvement de soutien, on alaa parti politique, na on ministre. Ko jooɗagol tun, waɗa réunion e fenaande, yii, ɓeɗe woni contre kaari, ɓeɗe waɗde sadaka na'i ɓale, ɓe naatiri, fof ko penaale. He, l'homme doit avoir caractère. L'homme doit avoir sa dignité. L'homme doit avoir ses paroles. Laissez o licence mon fenaande. C'est-à-dire, ɗo ƴetti problème fof fawi e Cellou Dalein. Cellou Dalein, laissez tomber. Min feeti. Ko wowla ɗon o min wowli. Wallahi, billahi, tallahi, au nom de Dieu, Doumbouya va être candidat, il va coiffer la Guinée. Je vous promets. Mi haalana on ɗum kadi. Je vous dis et je vous réitère ça. Doumbouya wonay candidat, o wona comme président on Tchad. O laamo, yimɓe ɓen jooɗo ndaara. Inna e, ay onon ko e tun, yiya non ɗon hoore mon. Noir sur blanc. Na rêve non. On andi, na problème Ousmane Gawal ni, c'est-à-dire ko faiblesse opposition on. Ɗum ɗo fof wowlanooma, yewtanooma neeɓi, ko ɗum waɗi hannde blogueur buy no waɗde vidéo je inde am, min ɓe na mi woni problème mon on. Ko anngal anndugol faamu mon ngun, ko ɗum woni problème mon on. C'est dans ce sens. On a décidé de créer MAG. Parce que tagaaɗo, si o faamaali, o wata faamude. Iqra bismi rabbika allazi khalaq. Ɓe wi'i, iqra ko ya janngu haa faama si rewa Allah. Buye mon no jokki politique, annda fii politique no yurmi. Yahe janngon politique. Ko wi'a kon politique ko ɗum wana gikke ma diina. Politique ko goonga, ko ninɗal ka service. Kono service mo servata on, ko service nafoowo, wana mo nafata. Wana service vengeance woni ɗo. Ko service mo anndanɗaa hoore ma, ko service gagnant-gagnant. Onon non, service mo on ko service perte. No hulɓini. Parce que tagaaɗo, ta waawu wonude an duuɓi 15, production ma on fof ko bonɗo. Ko huunde hulɓiniinde. C'est déplorable. Menen non ɓe sukaaɓe ɓe Allah yiɗi yeɗi, créé nde mojobere MAG. Mojobere wawnde dartagol danda. Hisina jama on. Mi Allah ɗo haala. Hannde, hannde ay président Cellou Dalein ari Conakry, gooto yaltata manifesto. Ko ɗum woni on annda. Menen ko menen jogiti axe de la démocratie. Men senndindiri yeeso e ɓaawo. Menen ko menen jogi Conakry, wana goɗɗo goo. Hannde ni, ni, ni. Hay si ko an tippi Conakry, goɗɗo yaltata. Paykun Saare hannde so memi Conakry, a yi'ay yimɓe haa sikka ko jinna. Parce que jama on ko goonga welata ɓe, wana fenaande. Ça, c'est clair. Na ko ɓen taw ɗo diye o contrôle. Min ni hannde, so on faala parier, so on faala e waɗa e cagnotte walline, garantie. Tellement que je suis sûr de ce que je parle. Si ɗon faala on monoto ɗo haa fetton. Si ɗon faala o yaha e signon tête mort addon. On yiɗa goonga, ko ɗum tampini on. Kala yiɗuɗo la yo luppo keerje ɗen ɗe duɗɗa. Parce que on anndi onon ko welata on. Ko fenaande. Wolanay ɓe on ko faalɗon nande kon. Wolanay ɓe on beppale. Ɓe arooɓe wi'a on goɗɗum no prépara, hara préparaaka. Ɓe innay ɓe on élection no woodi, hara alaa. Fof ko fenaande. Réalité he, gooto ɓuraama. Ko ɗum taw mi faala ma anndinde. Anndi kono haɗi pullo laamu. Haɗi pullo laamu ko huunde wootere. Ko innugol ko kaari tun, hay si kaari gaynata. Ɗum ko lorra. Ɗum ko huunde hulɓiniinde. Wi'ugol si naa kaari laamotaako. Si tawi non Allah yeɗaa kaari, anndi haray ko problème. Ma anndon onon tigi an ka jooɗiɗaa ɗon, hiɗa ɓaba. Ɗa waawi wonde directeur, ɗa waawi wonde chef quartier, ɗa waawi wonde, he, laamu ko laamu, laamu fof ko laamu. Hannde hay si ko préfet wonɗaa, ko a lanɗo. Hannde hay si ko sous-préfet wonɗaa, ko a lanɗo. Hannde hay si tawi ko chef de cabinet wonɗaa, ko a lanɗo. Parce que si siɗɗo ma arii ɗon, a waaway mo wallude. Ta jaɓu hay gooto senda laamu an faɗaa. Ko ɗum duwa ɗum taw waɗde ka hakkillaaji mon. Pullo Fuuta duwaaka bugitaade laamu. Sa jonnaama poste ɓurɗo fanɗude, nanngu mo jogoɗaa, teddinaa, puusanaa kadi neɗɗo maa goo. Kono onon, arɗo woo ko ɓe waɗan on campagne no haɓiron. Piiridon e lamɓe, ɓe wara on, ɓe soka on, ɓe piya on, ɓe détruisa on. Ko huunde kaanunde. Dans ce sens, no metti faaminde jamaa on réalité ji leydi. Parce que on anndi ɗon faamini ko enen tun añaa Lagine. Lagine ko fow jeyi. Na maninkaajo, na sosojo, na forestierjo, na landumaajo. Donc, so ndaari no ɓe laamiiɓe ɗo ardi ka administration non, ɗon duwa faamude plan, planifié ɗon. Pullo Fuuta waraama pendant 15 ans ko maanditiɗen kon. Haa ni enen ɓe jokkuɗen ɓen ko woni en puusande kono maayiren. Inuɗen ɗum ɗo wanaa ko labaa. Ɗum ɗo wanaa ko foti. Ko ɓuri kay non hersinaade. Ko tawi ɓen ɓe wonɗen coowaade ɓaawo mum dogen, ɓen e hoore mum asiraayi ko woni ko wowlude. Ɓe sakkitori dogugol. Ɓe sakkitori yahugol few. Mi haalana on ɗo haala woota. Ɓe wi'i, hakke no ton, kuddi no ton, kono meere piyata. Dans ce cas, ɓee laamiiɓe fow feƴƴi ɓe wanaa coup d'État waɗi. Mi anndintinna konngol Général Mamadi Doumbouya ko yewtunoo. O wi'i kamɓe CNRD ɓe alaa droit erreur. Ɗum ko goonga. O anndi hannde laaɓaniima an e min manifestation ittata Général Mamadi Doumbouya ka. Ɗum no an hiɗa anndi ɗum, min miɗo anndi ɗum. Ko fii honɗum fenanten ndaarooɓe en ɓe? Ay ɓee ɗoo hakkunde en e Allah, yo Allah dandan goɗɗo udutude téléphone mum, ndaara tawa ko Payku Sare ko fenaande on ma wolande. An e min hiɗen anndi manifestation ittaali Général Mamadi Doumbouya e laamu. An tigi ɗa anndi ɗum. Ko fii honɗum wolanta nden fenaande? Manifestez-vous, mobilisez-vous. An tigi an e min hiɗen anndi ɗum ittataa ɗum Général Mamadi Doumbouya. Fii honɗum wolanta fii ɗum? Ko annduɗaa gasataa kon, ko annduɗaa ko fenaande, ko annduɗaa hay nokku buusataa. Depuis Général Mamadi Doumbouya laami, ko manifestation ji jelu waɗi, ko conséquence ji problème jelu heɓuɗon e nder ɗum. Ɗum ɗon no waali ka hoore taabal ɗo, sabuna enen en tertoto ko feƴƴi kon, ndaaren ko fewndii kon. C'est très important. Parce que produisugol perte, acca goonga kan, lorray leñol ngol. Kadi, onon ɓee Fulɓe Fuuta, e ɗon welan mi ɓuri hay hoore am. So yande men créé nde mojobere magge, men préféri yo mawɓe amen yenne. Men préféri yo yiɓɓe amen goo yilto haa ɓe faama. Ko anndingol ɓe goonga e fenaande no seedi. Ɓiɗɗo pullo pire waawataa janfaade ƴiiƴam mum. Kono kala jokkuɗo haa goɗɗo maayi o miijitaaki, o waɗay sabu buy perda. Ko ɗum waɗi, si tawii jannguɗo gooto ɓoylike, groupe makko on fof ɓoyloto. Ɗum waɗi si wi'a, kala jokkuɗo Numuruudu e Haamaana e Fir'awna, khaalidiina fiihaa, Alla luttinoyay ɓe ka yiite jahannama. Sabuna ko majjuɓe tewi pas, pangala pas woni ko jokka. Haa hannde goɗɗo heɓaali ɓiɗɗo initiri Ibuliisa. Manifestation ji ɗin, ɗiɗen hannde kay ɗi watta. Na non fii en faalaaka ɗi waɗu, kono si ɗi waɗi, ko lorra ɓeydanta en. Wiɗen ɗum ɗo wanaa ko haani, wanaa ko labaa, wanaa ko foti. Wiɗen hey, créer nde mojobere wi'eteende MAG. Nden ka créa. MAG ko mojobere tiiɗunde doole, kellaneeɓe. Kala mo kellaali pati mum ko ñanne, siitege. Kellane mojobere MAG nde. MAG tawo, alaa mo anndaa ɓen sukaaɓe wonɓe ɗon. Awa tawi de wanaa ɗon ɓe jeyaa. Wanaa ƴettaaɓe Zerekore maa Loola maa Masanta maa Pita maa nokku goo. Ko yimɓe jibinaaɓe itti Hamdallaay haa Kaabelen, ko ɓen noddaa MAG. MAG kadi ƴettaali dey nokku goo sincaa ko wi'aa ko itti Hamdallaay haa Kaabelen. Goɗɗo no waawi yeddude ɗum? Ɓe wi'i, hey, binndi winndiiɗi ɗin, hay si a waawataa janngude, ɗa waawi ɗi sigude. Ka, goɗɗo waawataa naatude lekkol, o ronka janngude alphabet français. Goɗɗo naatataa ka duɗal, o ronka janngude baasiñiiɗe min picco. Awa goonga e fenaande no seedi. Ko ko mi wi'i on ɗoo, hannde, mi holla on activité ji amen ɗin. E ka mojobere MAG, sonnaaɓe ɓen no ɗuuɗi. Sonnaaɓe ɓen tigi adhéri. No satti a yi'ude miññiraawo maa. Ko goonga non, enen goye yurmetaake. Hakkundeeji men ɗoo, ñanneɓe ɓen no ɗuuɗi. Telen ka YouTube ga ɗon salmina. Hakkunde men ɗoo, ñanneɓe ɓen no ɗuuɗi. Buy no ɗoo, no wakkili yo ɓiɗɗo goɗɗo ware, ɓe yaha ɓe uddita Madiina. Waɗi ka waɗaali? Na, wolen tun hakkunde mon e Allah. Fii Allah woti annabiijo. Haray tooñindiraali. Anndi ɓe wi'i, wo mo wi'i ma sikku no feƴƴata, lanndo mo so sikku no hewtata. Ñalaande ko woɗɗunde woodi. Kono nde hewtata alaa. Hannde, ko fulɓe njelo wara Madina uddita. Njelo, wowlanee lan. Fulɓe njelo wara, wattina ka berɗe Bambeto, Madina uddita. Ɓe wonɓe le uddite ɗon fof ko commerçant ɓe siɓɓe men. Ko nden ñande mi miijiti amin ni poɗɗe marɓe ɓen. Ay, ɓe waɗanta en. Ɓe jindini vidéo o, miɗo yenni marɓe ɓen. Parce que ɓe wi'i, min miɗo reeni ko wonnoo kon arde. Ko hannde non marɓe ɓen wonnal noddude. Wi'a, "E Paykun Saare, min sikkanaano ma ɗum." On sikkanaano lan mi yaltanay on, mi wowlana on kan goonga, ka mokobaaɓe huli on wowlangol. Menen mi wowlanay on ɗum. Gaño men on wanaa Général Mamadi Doumbouya few. Gaño men on wanaa Général Mamadi Doumbouya. Si tawno nun Mamadi Doumbouya ko gaño men, haray no naa ɗo fewndaa. Gaño men on ko ɓe wonɓe en fenande, wonɓe en ɗaynude, wonɓe en détruisude, wonɓe en manipilude, fii en ware. E fii intérêt maɓɓe personnel, fii yo ɓe wonu ministre, fii yo ɓe wonu directeur, fii yo ɓe wonu, fii yo ɓe wonu, si ɓe wonu, fii yo ɓe wonu ko ɓe faalaa kon. O wi'i ɓe wonɓe yennude en ɗo, ɓe anndi en baari intérêt maɓɓe on. Parce que hari ko enen ɓe woni wuurirde, ko enen ɓe woni njulorde. Ko enen ɓe wonno waɗirde marchandise, ko enen wonno suntuure maɓɓe ñooge nden. Enen non ndaarɗen tawɗen, hakkil no nafi ɓuri doole. Wi'ɗen waɗen mojobere hakkil. Mojobere hakkil nden ko honɗum? Ko yen ɓuttini ka men heɓen ko fow woni heɓude kon. E nder on sens ɗon, ndaarɗen tawɗen kereygol mojobere magge nden ko nafa. Ay ɗum kereyaama ɗon anndi ko no feƴƴi. No woodi fulɓe Fuuta wonɓe yaade ka Palais Mohammed V. No wi'a ton Général Mamadi Doumbouya, menen ko menen kuwaafi fulɓe ɓen, ko men wi'i o ko ɗum watta. Woodi tout dernièrement ɗo, yawɗo ka palais ton wowli innde an. Min ni o fenay. Min gooto kuwaafa lan hay nokku. Kala wolɗo ɗum o beppu. Menen mojobere amen nden ko mag. Ko woni président mayre? Ko Baaba Alimu Bari. Conseiller makko Mamadou Julde Ba. Si woppii ɓe, menen gooto darnataa men. Men kopera e yimɓe janfanteeɓe. Dans ce sens, fenooɓe no woodi tiiriiɓe fotooji kamɓe e Mamadi Doumbouya. Kala ka ɓe yahi ɓe tawi yimɓe no jooɗii. Ɓe nayi menen e Doumbouya ko immode jooɗode, meɗen anndi on. Hiɗon anndi men, hiɗen anndindiri. Kono ɗen penaale mon ɗon, mi haalana on tun huunde wootere. Hiɗon yahi ñaami mbuuɗi e innde jamaa on. Miɗo anndi fewndo ɗoo nii puucuru no moddi e conci mon ɗi moƴƴa, ɗaɓɓe parfum, parfum ɗon. Parce que goonga kan feeñay woni. Lagine ɗoo gooto njulortaa goɗɗo. Mo kala ko berko golli woo hettata. Ɗum alaa nder ton. E nder mum, ɓe fuɗɗino yawgol sinca mojoboy, mojoboy. Wi'a yimɓe ɓen, mo kala yo waɗu ko faalaa. Men wi'i ɗum ko fenaande. Si tawno mo kala waɗayno ko faalaa, harayno hannde Habibu Marwana no ko yaasi. Si tawno mo kala waɗayno ko faalaa, harayno Payku Saare no Konakiri. Si tawno mo kala waɗayno ko faalaa, haray telento e telento fof yiitidiino. Awa Lagine ɗon laamortaake mo kala yo waɗu ko faalaa, ko fenaande. Kala waɗɗo ɗum, men beppina mo. Ko ɗum men wi'i. Général Mamadi Doumbouya meeɗa jonnude instruction, mo kala yo waɗu ko faalaa. Hay ka famille ma, ka nder suudu ma. Mo kala si waɗi ton ko faalaa, janngo haray tawa julle salon ɗen alaa ɗon. Min numa, hay ka suudu ma, mo kala si waɗi ko faalaa, a tawa e ɓure fof no feraa ka yaasi. Ay ɓe wi'i wo si ɓale haari gere waɗay. Haray ko anndingol on. Ka Acte de la démocratie, wooduno petit communicant oyi. C'est comme ça on vous appelle les petits communicants. Des d'ordure, des petits communicants. Ɓe yaltuno ɗo, goto jeya Axe, Axe ko ni. Hari ɓe woodi mo ɓe koperi. Mais wi yo goɗɗo yaltu ɗon présento. Wi'a hannde kadi waɗa e njulayagal ko wowno kon. Min aldi min fotti ɗum lancama. Ɗum c'est terminé. Hannde kadi yo fow tawtu maggu ɓutta foppu heɓa ko duwa heɓude kon na fii ma na fii an. Ko fii Lagine fappu. Général Mamadi Doumbouya. O laamoto haa e saa'i o iwa. Kono si tawii gere on no continue ka suudu men, gere on continuey. Enen kadi wiɗen ka men ko yo ɓuttu. Si feƴƴi e Général Mamadi Doumbouya, hein? Hara kadi kala artoowo ɗon, Continue e ɓuttu men ngu wallito en e ber ko wawata en kon. En wawata jokkude Ba Mamadou haa ka fewndi-ɗen ɗo. Jokken ko jokkuɗen ko haa ka fewndi-ɗen ɗo. Hara enen bénéfice men on fof ko wareede e bonnaneede. Tawde ɗum ɗon labaaka. Jooni non, e mojobere magge nden, menen wanaa menen tun. Kono fow kala marɗo hakkil tawti. On nani Usmaani Gaawal no wi'a hannde men faami. He! Paykun Saare si ñoƴƴii huunde. E ala, hay gaño jentoto. Min no maanini yaɓɓen no moni. Hiɓe moni. Wo ɓe partageata vidéoji an ɗin. Ko haaju mon ta on partage. Kono on ronkata ndaarde goonga kan. Goonga kan ndaaray on. Goonga kan ka ara ka tawa on ka koyɗe mon. Usmaani Gaawal e hoore mum wi'i men faami. Faami ko huunde teddunde wonande tedduɗo. Faami wanaa fenaande, wanaa malégance. Anndi ko ɗum Pullo Fuuta duwa faamude. Combat meɗen on hari ko yo Alpha Condé iwu. Kono en ndaari en tawi si Alpha Condé ittaama wanaa Pullo laami. C'est ça qui me fait très mal. Fotuno hannde, si Alpha Condé ittaama, hara ko Pullo Fuuta arayno laamoo, ko ɗum wonno choix mon on. Kono on yii faljere nden no jokkondiri. Donc, ko duwa ɗon faamude, tuma Général Mamadi Doumbouya jonnitata laamu ngu wo, foti hara ko Pullo arata laamu o, ay haray ko ɗum faalaɗen. Ɗum non gasataa e hoore yennindiro, ɗum non gasataa e hoore heen, ɗum non gasataa e hoore piiro. Ɗum ko gasata ko e hoore yewtere, e hoore faamondiral. Gere mon fus nafa. Fus gere mon hay gertogal warata. Gere mon hay dooñorgal sansata. Haray gere ko foti, ko si tawi a gañoto. Tawi a gañotaako ko ya reeno. Hannde sago men, nde Général Mamadi Doumbouya no pottoowo, hara ko Pullo Fuuta arata ardo. Ɗum ɗon non, ɗum ko ko gollantee non. Ɗum wanaa hoccagol tun piito. Tan Lansana Konte en gollanaali ɗum. Yimɓe men laaminooɓe tan Lansana Konte ɓen fow ko yimɓe jokkunooɓe haaju mum. Ɓe meeɗaa pansude si Lansana Konte iwii ko leñol laamoto. Tawi ko forestier ɓen prépari. Saa'i ka tawata Lansana Konte balɗe makko woɗɗike, hari ko kuloddu PV en hulɓini ka armée. Lande ɓe wolanaw. Tan ka Lansana Konte maayata, hari militairejo ɓuraaɗo on huleede e leydi Lagine ndin, ko on noddirteeɗo Koplan. Lande ɓe wolanay on. Lande si tawi wanaa non woniri. Payku Saare hottotaako wola fenaande. Ka Alpha Condé iwi, ko ɗo waɗi en hiwroto Général Mamadi Doumbouya, ko feƴƴi kon feƴƴi. Min ko mi woni l'arrangeur gâteur. Min mi bonnay, mi moƴƴinay. Min si miɗo décidi bonnugol, mi bonnay. Min hunduko an kon ko aller-retour. Goɗɗo kalataa si mi wowli. Awa Général Mamadi Doumbouya, mi yii ɗo naafiqiiɓe no inna tawa e mo to min mi tawa e Général Mamadi Doumbouya, men ƴawra, men tippora. Hara e ngiru ŋaañaaki. Ɓe wi'i, ñaamoowo ñiiri haaju e golloowo haaju ɓen naa gootum. Payku Saare, l'arrangeur gâteur. Très clair. Hulaa kadi. Menen men yahataa ɗo e avion wa yiltotoongal. Min si mi inni on, mi ƴetti walisu an kun direction Conakry, hay pilote on haray no waɗi prêt. Min mi yahataa e aéroport mi daro. Min si mi hewti, e ala, hay formalité mi watta. Ko mi buyintinto Conakry, min ɗo ma, e ala, e ko ɗum hulɗaa. He! Ko tiiɗo ko defata futata. Min mi gollidata e ɓattiiɓe laamu de, min ko laamu ngun. Min, si mi décidi yahugol, mi yahay few. Min alaa yeƴƴitagol. Menen si men fokkiti ko yeeso yeeso. Recul alaa. Sa perday perdu nde wootere, sa gañoto gañoɗaa nde wootere, loto ko loto peti. A perday ma gañoɗaa. Hiɗon inna ɗo, ta yaw haa ɓe ware. Si ɓe warii lan, kere mi tawoytaa to woɓɓe. Kono hulan ɗon maayugol ɗon faalaa laamu. Ɗa faalaa laamu a yiɗaa maayude. Ɗa faalaa laamu a yiɗaa sokeede. A yiɗa faalaa laamu a yiɗaa ɓuttu. A feeti. I hannde on teretay lan escroc. Awa Général Mamadi Doumbouya no ndaarude on ni golleeji mon ɗin. Onon kala pullo wi'uɗo changé fii no laamoron on ɗon ko gere watton mo. Min non so waɗii lan gere. Hee, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, et puis ɗo yurmammi ɓe. Ɗo yurma jama o moƴƴa non. Ɗo yurma jama on ɗon jooɗi ɗo e diaspora o yahay ka mon on hotta. Meɗen jeejude fii no hootiron. Iwon en exil. Joɗɗon ɗo waɗon problème. Bon, e balɗe arayɗe ɗen, en invitay président maggo on, ɗum ko Baba Alimu Bari. O ara o sifanoo on ko honno maggo kereyira e ko e hoore honɗum, ɗum kadi ara no laaɓi. Si ɗum feƴƴii, hoore ɓen ka CNRD, en nodday ɗo hay Makanera o ara o sifanoo on ko laaɓi poy. Menen meɗen mari connexion ji amen ɗi Makanera ara yewtan ɗo pular laaɓungal. Si ɗum feƴƴii, Mi addanay on Mamadi Condé, Madik Sans Frontières, sur notre page. O yewta, nanon. Ɓe wolana on ko honɗum ɓe jokke, ko honɗum ɓe faala. Si neeɓi ɗo seeɗa, mi addana on ɗo a Général Amara Camara. Kanko kadi o yewta on, o inna way c'est ça, et ça, et ça, et ça. Menen si ɗon mani, menen ko yeeso men fokkitiri, eh. Menen na mono mana. Menen ko yeeso tun, si ɗon feƴƴi men adda mon bébé adoré, Général Aminata, kan kadi o parla. Ɗum na yennindiro, ɗum na gere, ɓe ni y a capacité, y a l'incapacité dans le pays. Nous, on est capable. Nous, on est capable. Eh, so yenni tun men bulo kayo, hakkunde Allah yennindirta, anna na hoyre. Onon kay si ɗon mari ton communicant ɓe, ɓe faala ɗon yo ar feƴƴa, ɗo waawi men windande innde maɓɓe. Ɓe ara ɓe wowlana men ɗo. Ko honɗum woni problème maɓɓe on? Ko honɗum kamɓe ɓe faala? Si tawi ɓe faala men waɗan ɓe séquence, ɓe suwa. Eh, min ko directeur. Mi nodda ɓe, ɓe ara, ɓe inna men bonko e hoore ɗum ɗo ɓe faala candidature. Neeɓata ɗon kadi seeɗa. Haray on suma ko enen e Général Mamadi Doumbouya, eɗon anndi. Blogueur ɓe Lagine ɓen fof no suusi filmugol otooje feƴƴayɗe. Kono jooɗagol yeeso Général Mamadi Doumbouya huɓɓina téléphone, wi'a Général ana baridi, a ñere fe, ɗum ko payku saare tun accana e leydi ndin, gooto susta. Ɗum ko menen tun. Ɗo, si ɗon faala yiide ɗum, winde ka commentaire. Haa mi soka montoran on ɗo. Aha. On faala yiide ɗum? On faala yiide ɗo, mi waɗa ɗo Général Doumbouya invité. Il va vous dire bonjour. E maggo ngewti o men faami. E ala, nini ni ɓe moni. Kono moni ɗo. Pourquoi vous êtes nerveux? Pourquoi vous êtes fâché? C'est quoi votre problème? Kono moni ɗo. Faala anndude ko honɗum moni ɗon. Ko honɗum satti e mon ko tawata ko ma mono ɗon. Qu'est-ce qui ne va pas? C'est quoi votre problème? Hein? Donc ɗum na yennindiro, on jokki ɗaaniingal, koye huɓɓungal ƴawetee. Neeɓi bee neeɓi, gooto arata e gare voiture ƴawa e otowal ɗaaniingal. Ƴawe e huɓɓude ɗen so on jaɓi. Onon arɗo o fere bugito ɗon wi'on on faalaaka. Lanɗo arɗo o haɓi don e makko wi'on on faalaaka. Lutton e piyeede raɗee. Haaju mon. Menen ɗo men tawaaka e groupe mon on. Yaltine men. Bon. Hara e mojobere magge nden. Ko wonɗen communicande ko fii ko ɓe waɗi kon hannde e nde juulirde, maa e ɗe berɗe, n'est-ce pas? Parce que ɓe inni ko ka juulete ka yimɓe wattina. Seede nde mojobere magge, wanaa huunde fenaande, ko huunde goongaare. E alaa. Ɗen toro mayɓe men ɓe yo Allah on yaafo ɓe. Mo kala si annditanii goɗɗo. Min ko mi naafigiiru Général Mamadi Doumbouya. Hey, mi wi'i, wonugol naafigi patron no ɓuri wonugol naafigi miskiino. Hein? Eh? Menen dey, min dey, min naali goɗɗo goo. Ko mi naafigiiru Général Mamadi Doumbouya 100%. 100%, na 1%, eh? Où est le problème? Accidan e naafigiyaagal an, nani? Eh, nini moytike a woni naafigiiru lanɗo. No, an haray wure tew on ɗum fatay ka mo. Ye? Nini ni mo kontama e naafigiiɓe Doumbouya ɓen an haray ɗan mali. Windanee lan ɗon Payku Sare l'escroc de Mamadi Doumbouya. Ehe, winde e français. Kerɗo siko de mi miɗo loppa e ɗum. Peti, nguyri gorto moƴƴa. Min ko woni kon, kala ko kalifiiɗo mi miɗo jaɓi. Ko won tun goonga kam men rusanay ka yimɓe ɓen. On va dire ça aux gens. Voilà. Donc, eyno ko maggo waɗi kon hannde, ndaare ɓe luwi yo machine ɓe ruga. Ndaare. O yii. O yii. O yii ɓe arno ka berɗe bambe to ɓe laɓɓini, o yii. O yii. Regardez, weltaneeɓe. O yii ka berɗe bambe to. Mesdames et messieurs, bonsoir. O yii, ino. Vous voyez? Cimetière du Bambeto, pour venir assainir notre cimetière. Hein? Regardez. Regardez, moƴƴa. Social est dédié à nos martyrs. Cas social. Qui sont couchés dans cet endroit. Donc il y a plein de personnes, toute l'équipe est là. Et les gens viennent de chanter aussi sont évidemment sur ce paquet. Aujourd'hui, cette journée dédiée à cela. Donc du coup, Ndaare. Nous allons commencer très bientôt à effectuer ces activités sur ce terrain. Donc, bienvenue. Ah, bon, mi walle an on. Avant de Ah, bon. Aha, tu es banni de notre page. On va bien. Men faami, men jaɓi. Voilà. On faami on. Si ka weɗo hoolora ka, oy ɓe addi brouettiji. Hino yii. Tout est prêt. Walle yimɓe ɓe, walle ɓe ara ɓe commentata ɗo, voilà. Voilà. Ino on ɗum, ino on ɗum. Voilà. Ino on ɗum. On faami, on faami ɗum. Aha. Caméra ni. Itti babe ton yeɗa moƴƴa. Ye, itti babe ton. Itti babe ton. Voilà. Darga. O yii. Ɓaɗe yeeso, ɓaɗe yeeso. Ah, ɓaɗe onon kadi tawe ɗo bete. Ɗo ɗon ko ronkude rontawaade. Pourquoi je vous montre ça? Ko fii on yii, on yii ka berɗe Bambeto, regardez hino. Hino. On yii, regardez. Vous voyez? Hannde ɓe yahan ton, ɓe laɓɓini ton haa laaɓi poy, ndaare ka nder berɗe. On yii. Ndaare, regardez. On yii ka nder berɗe. C'est dans la cimetière. Voilà, ɗum ɗo fof ka berɗe Bambeto ni, on yii, ɗo ka yaasi. On yii. On yii. On yii. Noddu Ceerno Mamma ka suudu, Alfa ka suudu, waɗanama ɗum. Vous voyez? O yii ka? Laamu ngu en action. O yii ɗo ko woni président amen o. Voilà. Mak. Voilà. O yii mag. Menen kala laamiiɗo koy men golliday. Menen kala laamiiɗo ardi e ɓuttu men golliday. Fewndo ɗo ni ko général d'armée, son excellence, général Mamadi Doumbouya, ko kanko laami men golliday. Hannde non, ɓe sukaaɓe ɗo ko cas social njano. Immorde e moƴƴere e ɓuttu fii commune de Laxon. Itti Hamdallaye haa Kabelen. Sonnaaɓe no gaa, rewɓe no gaa, fayɓe no gaa, neeniraaɓe men ɓen no gaa. Ɓee ɗoo holli hannde kadi gooto waretaake watte e ɓee waraaɓe. Donc si tawino an ko faalaɗaa, ko yo yimɓe ɓen yaltu waree, ko yo yimɓe ɓen yaltu piyee, nde ɗa nodda ɗum wo, haray meɗen tori ma jeeju ma, ko atti kon tawo, meɗen noddu ma ya wono première personne aroowo. Ɗimmel ngel, ka men kuwaafi ɗon itti Hamdallaye haa Kabelen. Ko men tori ma, ko ya noddir ɗum itti Kalum, haa 8 novembre ton, an e général Mamadi Doumbouya. Ko lon ton, ko hawtuɗon kon sendo, haray naafi men ronki politique on, gonno politicien ɓe ɓe woni waɗirde ni, lanni mettutude Guinéen ɓe ɓen. Faamine, min, ka mi woni ɗo, mi besonaaki e yahugol la Guinée. Ko mi waɗayno, min miɗo mari appartement ngun nga. Miɗo waalo ko ɓuuɓi climatiseur ɗan tak. Qu'est-ce que je vais faire en Guinée? Oɗo kadi ko honɗum woni adde koola ɗo? Volière là, c'est pourquoi? Ahan. On faami? Ko onon besonni e Guinée. Menen, ka men woni o menen e Guinée meɗen wondi. Faamine, ka leydi meɗen wondi e Guinée. Ka andi, comprenez une chose. Nous sommes pas là pour qu'on rentre ou on sort. Ce qui est vrai, nous devons comprendre aujourd'hui ko nafata en kon ko ɓuttu ngun, wanaa o gere ko jamaa woni pompude yimɓe hoore fenaande. Donc ɗum ko yo accu. Ɗum ɗon kadi ko faamudire. Jooni non, en heɗoto ko Ousmane Gawal wowli ɗo kon, jonne yimɓe ɓen konngol, ɓe sifito ko honno ɓe yiiri ko Ousmane Gawal yewti kon ɗo. Ay ɗum ɗo wanaa min wowli. Aha! Arten e o nambara ɗo, nane, nane, nane ko wol ɗo ko ngen. Écoutez, écoutez. Heeni, nane. Le général, c'est que les transporteurs, les syndicats, les travailleurs de tous les secteurs liés au transport ont leur candidat. Il s'appelle Mamadi Doumbouya. Le général ne peut plus ne pas être candidat parce que nous payons sa caution. Jooni non haalanee lan taw. Wowlanee lan ɗo huunde wotere ɗo mi jonde yimɓe ɓen konngol. Ɓe yimɓe ɓe yi'uɗon ɗo. Wowlanee lan ko assemblée parti politique hombo noddata yimɓe ardani. Ay, goonga e fenaande no seedi. Wowlanee lan hannde. Ko assemblée parti politique hombo noddete yimɓe notorani. E ɗo e yennondirta. Jonnay on numéro on noddon sifo ɗon. On anndi so jaɓi, chacun est libre, menen ɗo ko démocrate. Jama no doit faamude, indépendant de communiquer, sans injure. Mi arni o min hannde mi communique anaali parti politique. Moi, je défends des valeurs. Des valeurs. On faami? Des valeurs, très important. Ndaare ɗo de, e hino na min holli ɗum ɗo. Adi Ousmane Gawal wolanno ko kanko wondi e yimɓe ɓen yedduɗon. Jooni non e hino, regardez, regardez. Les transporteurs, les syndicats, les travailleurs de tous les secteurs liés au transport ont leur candidat. Il s'appelle Mamadi Doumbouya. Le général ne peut plus ne pas être candidat parce que nous payons sa caution. Ou bien on ne le paye pas. Mais je n'entends pas. On paye ou on ne paye pas? On paye ou on ne paye pas? Que cela soit entendu, transcrit, écrit et archivé. Cela veut dire la troisième chose. Tawe hukkude rek. Awa, on nani ɗo ka, on nani ka, on nanaali? E, yaafe, yaafe, mi jonna e parole. Allo? Kono no yiiruɗon ko Usmaani Gaawal yewti ko ɗo hannde? Anndi ɗon hombo? Na no moƴƴi, haa no moƴƴi, no moƴƴi, haa feƴƴi, anndi hombo? O, oye, na ɗum ɗon taw. Ko honno an yiiruɗaa ɗum ɗon? Hay ko an atti noddude ɗo, hay mi waɗaali numéro. Ok, ko Amadou Jogo Bari, petit ma, ko Jogo Bari, Jogo haa moƴƴa. A artino? Non, mi arti grand, mais la mi yahay kadi faɓɓi janngo, inchallah. Awa, ko honno yiiruɗaa nde mojobere mag? Ah, vraiment, wallahi, nde mojobere ɗo, grand, mojobere mag nde no moƴƴi quoi. Kono yimɓe ɓe anndi faamingol mo faalaaka faamude ɗum no satti guy. Yimɓe ɓe fof wona e contre ma o leer ɗo, yimɓe ɓe fof daɗɗuma noto. Anndi, si tawi woni goɗɗo tun ka, si tawi hara ko a yette Jallojo alaa mi keɗo ɓen nayi, haa o ko Jallo ɓen tun wallude, alaa wallude yette Ba ɓen. Ma ɓen na o alaa wallude hette Sow ɓen. Grand, he. Kala waawuɗo wallude, a nanii taw an tigi ko publiɗaa kon nde balɗe ɗo mi ndaaruno. Après Dieu, c'est la personne qui l'a mis au pouvoir dans n'importe quel pays. Il a le plein droit d'être respecté par tout le monde. Si tawi non woni hara goɗɗo goo ya fali, il dit non, lui, il s'oppose à ça. Il dit non, c'est pas lui qui devrait être là-bas, c'est l'autre personne. Haray, anndu ɗo ko Allah sendi, si Allah sendi, mo kala heɓay ko mum kon grand. Donc, Allah ko kanko sendani mo, kanko jonni mo kadi le pouvoir. Il n'est pas, c'est-à-dire, yimɓe ɓen fof, lorsque tu étais pour nous, les Peuls, hari fof no ɓaawo ma. Hannde, d'autres personnes te critiquent, d'autres personnes ne voient pas. Woɓɓe annda en famille. Quand tu dis en famille, pour eux, tu es corrompu maintenant, tu es rentré dedans. Hara, ɓe annda ce qui veut dire en famille. Ce qu'on s'est compris, hara yimɓe ɓe ngannda kamɓe astuce mum on nder ton au fond. Mais wallahi, on te félicite et meɗe weltani jama on fof kadi. Kala wonɓe faamude, yo Allah ɓurtan ɓe faamugo. Mo alaa faamude o grand, yo mobilise yimɓe mum ɓen, inna kamɓe kadi ɓe waɗi goɗɗum ngo, ɓe yalta ton. Si ɓe waraama, ko kamɓe perdi. Anndi an ko wonɗa wolde ɗo, tout ce que tu es en train de parler là, c'est que importance mum on ko kamɓe ɓurata wonde, parce que c'est eux qui vivent dans le pays là-bas. Nous, nous sommes out du pays. Donc, eux qui vivent là-bas, ko kamɓe tigi ri anndata vraiment la première solution que tu es en train de mener ou en train de faire là. Première bénédiction ko hendoto kon ɗum ɗon bénéfice on, ɗum ɗon les premiers bénéfices qui auront ça, c'est les natifs de là-bas, c'est eux qui vivent là-bas. Même si nous sommes de là-bas, nous venons de là-bas, mais wonɓe ɓe wuurde ton, kamɓe attoto ɗumannaade. Vraiment, hiɗe weltani Ousmane ɓe ko woni ko waɗde ɗo, hiɗe weltani ɓe fof maɓɓe nan, en un mot grand. Jooni non, an ko honno yiiruɗaa o avenir ɗi partiji politique le 1er janvier 2025? Ah, o avenir maɓɓe, ɗum ɗo, c'est déplorant quoi, wallahi. Ɗo, ɗum ɗo, c'est pas une chose. Ko ɗum mi faala hannde Grand Nozo yo aru explique en ɗo seeɗa kan kadi. Grand Nozo. Awa noddu Grand Nozo, ara o nodda ɗo. Dolli mo numéro. Awa, tout à l'heure. Jooni, vraiment, merci pour ne pas trop monopoliser. Mais suivre de ma quoi. Merci. Vraiment, boss. Merci. Bon, il y a beaucoup de personnes qui veulent appeler, intervenir. Maintenant, on va mettre le numéro de téléphone. On nani ko Ousmane Gawal holli ɗo kon. Kono non, Hay si tawi ɗa woni contre on tigi na e hoore hoyre. So a waɗi tun needi a wolay ko faalɗa ko yaha. Ɗum problème muna be minen mi wona contre hay gooto. Tout le monde est libre de parler ce qu'il veut, ce qu'il va. Voilà, mais nafoore nden no moƴƴi. He, ay numéro ji Amérique no noddude men goy. A yi on fuɗɗike jikku mon ngun ka. Onon ka yawɗo wo ko yennindiro. Kala ka yawɗo. Yimɓe ɓen tindiri on ɗum, eh. Goɗɗo le duwa ka tindireede ko boni. Tagaaɗo. Bano Adama. Ta jaɓu ko yaarɗa wo, yimɓe ɓen tindira ma jikku bongu. Tu vois, c'est grave. Changer o système mon. So on jaɓi yennugol yimɓe, argol waɗa affaire polémique ɗi alaa nafa, n'est-ce pas? Jama doit changer ɗum stratégie. Hein? Bon, sinnama, on ɓuraa ɗo gooto wonde pullo, hein? On ɓuraa ɗo gooto wonde pullo. Hay gooto on ɓuraa ɗo wonde pullo, hein, n'est-ce pas? Allô? Ɗuyta téléphone o takko mo seeɗa. Yettude Allah, onon kono ɗuyte ka wonɗon men ɗon jentaade, hay ko crédit noddirɗo. Yettude Allah. Kono yirɗon situation Lagine on fewndo ɗo? Situation Lagine on min, ko mi noddiri ɗo ko na ɗuɗɗingo yewtere, ko juste quelque chose de 3 minutes à 2 minutes. Wondema combat ma mo wonɗa waɗde ni on. Ɓay haray hiɗa waɗde combat, anndi ko mo kala anndi ko hombo wata wonande. Ɗum noon ko mo kala anndi. Mais ko wonɗa ɗon, menen, min ko ɓurata lan hollugol combat ma on, vraiment hiɗa waɗde mo no ɓuri e moƴƴinde, haray ko yo Lagine. Ɗum a waɗaama to, min ko ɗum noon tun min mi noddiri ma quoi. Si tawno mi wona prêt yahugol Lagine. Si a yii jooni jooni Lagine a waɗi combat ma mo wonɗa waɗde ni on, haray vraiment ko goonga jokkoɗa. Mais si tawi woni ka wonɗa ɗo wonɗa a alaa yaade Lagine, haray ɗum no na goonga jokkoɗa, mon frère. Ah bon? A faala mi yahu Lagine à travers quoi? Merci, ko hollata yimɓe ɓen ɗo tigi tigi vraiment hiɗa wonani ko ko wonɗa waɗde kon ka men ton, parce que ko mo kala anndi ko hombo wonanta. Si jama on hooloto tigi tigi ko goonga ko wonɗa wolde kon, a yahay ka nder pays wona. Mais si tawi woni a yahata ka nder pays, a jaɓata yaade ton, haray ko sama kala jokkuɗa ko. Ɗum tun mi anndin ma, mon frère. Awa, on jaaraama, albarka mo, mi weltanike. Ouais. Merci. Hee. Hee! Wo ko mi yaw mi naata Lagine nder ton tigi, tigi, tigi. Mi wontira ton. Awa, nanike. Allô? Ɗuyte téléphone on takko mo. Ɗuytu téléphone on takko ma, alright. Ouais, mais alaa senngo téléphone fewndo. Awa, meɗen jenti on jooni. Ok, Paco Sarr, on jaaraama, meɗen hiwro. Mi nani hiɗa lanndii ɗo ko Ousmane Gawal wowli ko mo ɓe joni opinion mum o. Bon, min, Ousmane Gawal ko piyiɗo, mi ɗumannaaki. Fii makko an naala. Donc, a wii o ɓe yimɓe yaltuɓe ɗon fof, question ji ma ɗin o répondu plus vite que possible. Ɓen ɗon fof ko tamere heɓugol dépense yaltini ɗum. So ɓe yaw, tôt ou tard, goonga yaltay. Gouvernement ji kiɗɗi ɗen e lanndo ɗum ɗo fof. Kono, ɓay goonga yalti, e seeɗa yeɓen aw. Mo bee ɗo ko libre, ɗa waawi yawde ko yahata o. Mais, goonga e fenaande laaɓo e ñande goo. Ko ɗum ɗon pet. Donc, hay gooto duwaaka monanaade goɗɗo. Ko so anndi yawɗo ko sukkuto. Heɓuɗo feere yehi ko sukku o yo yaw. Menen wonde ko koose ɓe, men wona ko koose. Donc, ko ɗum ɗon fewni. Ousmane Gawal noon, kanko en ɗo, mo jokki mo Arou Falji, on ɗon ko piiɗo neeɓi. Ko honɗum waɗi si wi'uɗaa Ousmane Gawal ko piiɗo, hannde ko ministre de transport, o woni ministre d'habitat, o woni ministre de télécommunication, même temps ko porte-parole gouvernement. Mi sikkile ko laamu wona ɗaɓɓeede. C'est vrai, o feƴƴiino men, menen fof wonno athlète ɓe. Ko menen fof duwano yawde e Corée 1998, ko goonga ma ko wowluɗaa ɗum ɗon kon, ko sabuuji ɓuri. Donc, ino woodi kadi woɓɓe goo ƴawi howti nokku goo, wowti siiri paɗe haa nokku goo, woɓɓe goo kadi ko Allah o tawi mum o woni howtaali. Donc, feccere noon, woɓɓe goo ino waawi feesude, hara eɗon jinndudude. Eɗo huɗumannaade ni. Janngo faɗɗi janngo, si ɗum ɗo sansoyi, si ɓeye ino naɓaama ko maison centrale, ko o jama on kadi arta ɗo wulla. Menen kadi noon ko ɓen ɗon men habbi. A yii ko feƴƴinooɗo men waajino Moussa David e gouvernement mum e kawal Alpha Condé en fof ɓe jaɓaano. Ah, Alpha Condé ko kaw ma ne? Ah, si min mi yaw ko wani kaaje, min Awa kaw ma. Awa, jooni noon, min ko min nata, ɓee ɗoo fof, ɓe wonɓe wullude on fof, hay futtere ɓe alaa men yurmude. Kala wowlooɓe men haalaaji, ma huuwi men, waɗi piiji, men yurmetaake ɓe. Donc, ɓeɗo ka suudu maɓɓe hawtayɗo. Si en maayaali, en jooɗoto kadi e kumbo, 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 kumbo ko climatiseur ma ɗon. Men noddete kadi, wowla fii ɗum ɗo. Ko neeɓata. Awa. Si Allah on jaɓa, si Allah on salaaki, neeɓata. Men noddete ɗon kadi, wowla fii ɗum ɗo. Wi'a, mi anndu non. Bon, men faalaka ɗum yo hawtu. Ousmane kan non, miɗo anndi on ɗon kan, min mi jeejataa mo, miɗo anndi ɗum ɗon aray. Hawti ñam, neeɓata. Ah. Kasi min goo arɗo jonni ko faalaa ko yewde, menen problème alaa, hara tun on tigi yo hollu no faalira. Ɗum inni mo ɓe yo courage o, mo ɓe yo courage o, wata yimɓe ɓen décourage o, wata yimɓe ɓen décourage. Haalaaji buy moƴƴa, ko won tun ñalaande goo aray kadi, menen kadi aray tuura men on hawti. Merci encore, mon frère. Ah, on jaaraama, albarka. Bon, appel ji ɗin no multipliade. Menen men alaa tana. Donc, mo kala no waawi arde jonna argument mum kun feƴƴa. E hoore teddungal. Kono argol ɗo, famina no sorti soɓe. O min, ko mi yaw Conakry, mi waɗa ton combat. A wata nannaki. Anndi, no waɗi kon faamaali. Ala, a wata nannaki. Woɓɓe ɓe noddirde ka WhatsApp, je vois les appels manqués beaucoup, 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 beaucoup. Et continuez à nous rejoindre au 78 142 62 28. Trop des appels. Donc, Dakar. Allô? Allô, grand, ça va? Ça va, no marsude. Jam ɗum kay. Kono yiruɗaa e ko Ousmane Gawal wi'i ko Général Mamadi Doumbouya ko candidat. Ah, no waawi wonde kay. Ah, an ko honno yiiruɗaa ɗum ka waawata wonde, parce que woɓɓe wi'i kañum waawataa wonde. Ah, no waawi wonde ɓay ko kamɓe jogiti laamu ngun. Eey kan. Jooni non ko honno yiiruɗaa nde mojobere magga créaande ɗo fii ta yimɓe ɓen ware, wonɓe sensibilisde fii ta yimɓe ɓen ware hannde kay fii o politique, annda wonani ɗum ka wonana? Ah, min kay lan wonani ɗum ɗo. Ko yimɓe ɓe warte Gine kono ɓurti. Sitta non de ɗum acci quoi. Donc an a wonana hannde kadi fii yo gooto ware? Mi wonana ɗum non kay. Min kay si woni hay ko leyɗi ɓaleeji ɗin laami, yo ɓe laamu rek. Yo ɓe laamu kono hara ɓe waraali yimɓe ɓen, c'est ça? Hara ɓe waraali yimɓe ɓen, mo kala wakkilano hoore mum. Ko kadi ko wiyata ma kadi ya yaw Gine. Min kam mi tawta ma ya yaw Gine de. An a faalaaka mi yaw ton? Mi faalaaka yaa ton ni ni de. Ok. D'accord. Ya won ga ko a waɗa ngurdam ma. Awa, alaa problème, a jaaraama. Ok, ko Tamba o mimin. Tamba. Ok, jooni non yimɓe ɓe no innde wo ko min ko mi naafiqiiru, ay miɗo inndata yimɓe ɓe yaltu ware, an kon no yiirɗaa? Ah, na naafiki kay. Ko wonɗaa wolde ɗon kay ko goonga. Ko yimɓe ɓe warte ko ɗum ɓurti Gine. Sitta de ɗum acci, ko ɗum ɓuri wonde tan. Jooni, fotɓe laamaade ɓe no dogi yalti leydi ndi. Ɓe acci ɓiɓɓe yimɓe no doore Gine ton. A faamataa o? An donc an a wonanaa ko ɓe dogi ɓe yalti kon, n'est-ce pas? Min kay mi wonanaa ɗum. Ah, a jaaraama, albarka ma. Ok, a jaaraama, merci. Voilà, mo kala e avis ji mum. Woɓɓe faami, woɓɓe faamaali. Continuez à nous appeler. Ko wontiri yeeso kon ko Allah anndi, wanaa wonɗo aduna. Haray ka tigi tigi, hannde kadi en yiitidi. Min miɗo jaɓi on traitant tous les mots. Ko woni tun hakkundeeji men teddungal no hanndi. Ah, bien sûr, haray fof no weltana noddayɓe jooni, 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 jooni. On est là jusqu'à 30 minutes juste. Fii yo jamaa waawa kañum kadi jonde avis ji mum ɗin. E mo kala no miiji ko miiji. Miɗo anndino. E ko lanɗo laami wo ɗaɓɓoowo laamu ko ministre wonta si lanɗo jooɗike. Donc, haray no compliqué fota fota no piiji ɗi woni yaarde non. E anndingol on tun, leydi Lagine ndi fewndi ɗo, ça va être compliqué. Allô? Allô, oui. On jaaraama. Jam ɗum. Awa, ko honno yiiruɗon ko Ousmane Gawal yewti ko hannde? O inni ko Doumbouya ko candidat. Ah, bon. Min ko min ɗon. Towne awa kan seeɗa. Ah, min ko min ɗon. E haray, iɓe weltana. Hombo no weltana? Alhaji Mamadi Doumbouya. Ise men ndaari men tawi. E woni ko Lagine ɗo. Si awa kan no towayno ɓuri ni ɗo jama on nanay non haray ɓe welti. E min ndaari men tawi ko woni ko Lagine ɗo. En ndi ɗo ko waɗi ko faalaa kon. Kadi min lan tawti Doumbouya, puisque Doumbouya fuɗɗike gollude. Kadi min ko woni ko waɗde ni ni. E min lan tawtini non. Ok. La woni fierté non. Honɗun e honɗun yiwɗaa ko tawata hiɗa tawti fewndo ɗo ara ɗun no welma e ɓernde? Ko Alhaji Mamadi Doumbouya waɗi. Ah, vraiment, min la yiɗi ni image buy woni ko woni golde Gine ton, ha o programme fii o Simandou. Ah, e o nde mojobere nde ɓe créé ɗo. Mojobere honde? O nde mojobere. Wiyeteende MAG. Voilà, wiyeteende MAG men. Ah, no fof honno moji, honno créira ko fii waɗugol pottal e leydi ndi. Parce que si leydi ɓutta kan golletaake. Voilà, si leydi ɓutta ɗum golletaake. Say Lagine, say Lagine kañum hay Bissau ɗo no faala évolude ɓuri Lagine ko o gereji ko nafaala e mum. Goonga ma. Gere nafata, gere ñaamata huɗo e haako. Gere fus ɗum ko nafi ala. Sa yii jooni o wano ɓe faalaɓe laamaade buy dogi yalti jooɗi ex wano Sénégal, woɓɓe no Côte d'Ivoire, ay Gambie, ay Europe, extérieur ga. Ko ɗum addi ɗum. Ɓe haani, o, ɗum ko affaire on ko ɓe woni ɗo jama o yaltu ware. Min depuis ne, lan, min lan suivre vidéo ji ma, gonɗa ende gonta goto. E, ta goto yaltu. Kamɓe maɓɓe ala hay e nder leydi Gine. Anda ɓe on ɓe nder yo yalta ware, ta hay ɓen joɗaki ɗo, ɓiɓɓe maɓɓe ala e ɗum, ɓen no jannga e sirere. A yalta felle, buge e kaaƴe, nange yaa sokoye, ara e hoore fus, ɓe ala dépense de ma, ɓe ala liɓande ma dépense ma, ma, pangande woni ma, ay ma, ma wurir ɗon. Ah, min de mi tawata ɗum non. Ok, aw, on jaaraama. Yo Allah ɓuttina en pays men o, yo Allah en kadi. Ok, aw, on jaaraama. Ah, ok, Aljim kadi omo faala yewtude depuis ne, ɓiya bo ƴetten mo, kan kadi mi nani ɗe balɗe ɗo, ɓe yenna mo. Ɗuuɗi yimɓe ɓen no faala yewtude feetere ni, feetere 20. Allô? Oui, allô? Aljim le voyageur. Kono way? Ah, an kadi mi yiɓe yenda ma ɗo fii Général Aminata de, kono bonnuɗa? Non, goto mi bonna. Ko, c'est comme ça ko réseaux sociaux, c'est a waɗi goɗɗum tawi walanaaki yimɓe ɓen, ko ɓerɓe yenna ma nene baba. Ko non Ginen ɓuri kon réseaux sociaux Ginen, woɓɓe ko non ne'ira quoi, malheureusement. Ko relation hombo marɗoɗa e Général Aminata, a posta photo makko? Non, pas ça. En fait, yimɓe ɓe yo anndu, c'est pas parce que, Question. Ko relation hombo marɗa e Général Aminata? Ah, et voilà, écoute-moi bien. Si, ah, non, ça pose ani la question, mi jaaboto ma. Non, non, avec les arguments. Non, c'est pas dit, on a fait les relations. Je te réponds directement. Voilà, e yimɓe ɓe yo anndu, c'est-à-dire, c'est pas parce que goɗɗo no ko opposition, goɗɗo no ko mouvance to. Yimɓe no anndindiri hara avant même yo CNRD arde, avant même yo UFDG arde, avant même yo RPG arde. Yimɓe ɓe no doit faamude ɗum ɗo. D'accord? Il y a le lien fraternel, il y a le lien politique. Il y a une relation politique, il y a une relation fraternelle, relation des affaires. Yimɓe ɓe no doit waɗde on différence ɗon, ɓe annda ko honno piiji ɗi woniri quoi. Ok? No woodi ɗo woɓɓe, moi je connais des gens, woɓɓe ko e UFR woni, woɓɓe ko RPG, woɓɓe ko UFDG, hara ko ɓe nene gooto, baaba gooto, woɓɓe ara ko CNRD, ara ko CNRD woni. Je te donne un exemple. En 2018, fewndo élection communale et communautaire organisano, wonno ɗon candidat au compte du UFR. Hiɗa anndi ko koto hombo? Ko koto nene gooto, baaba gooto, Bagari Keita, wonno ɗon ko UFDG. Mene ko mene waɗi campagne Kalemodou Yansane 2018. Ñande gol an jooɗodi e makko ni Aljim, tu sais, le candidat de l'UFR, c'est mon grand frère direct, nene gooto, baaba gooto. J'étais surpris. Donc, il faut que les gens sachent, ɗo waɗa part des choses, ɓe annda programme ji ɗi, comment ça fonctionne. Je vais juste revenir sur le cas de tes artistes là, Djeli Ono, Habib Fatako. Il faut que les gens fassent vraiment attention. Ono, vous êtes des promoteurs culturels, vous avez plus d'expérience que nous, parce que moi, c'est pas mon domaine. Mais yimɓe o promoteur guinéen, ko ko ni luuraade tourna ɗo. Ils sont en train d'utiliser les images, wano les Saifon, les Azaya, les Djeli Kaba Bintou, les Habib Fatako. Utilisa image ji maɓɓe ɗum, ɓe ronka yoɓude kaaseeji ɗin pour avoir des gens fii yo billet ji ɗin fof marsa. Hannde kadi, si vous avez un contrat avec eux, inne yo ɓe yoɓu 80% de cachet o. Hara 20% luttuɗo on, ɓe yoɓi, ɓe yoɓa, tant pis. Mais ƴettugol ɗon tun 30%, jonnal 70%, on vous utilise. Ça veut rien dire, en fait. Ouais, ko ɗum ɗon tun, quoi. Je sais pas. Non, non, honno yiiruɗaa nde mojobere amen noddirteende MAG, hewtuɓe hannde cimetière Bambeto, laɓɓini to bas. Hein? Ɓe wi ko hannde kadi goɗɗo wartaaki Hamdallahi haa Kabelen. Deuxième question. Ko a opposant ka, ka mouvance? Non. Moi, je suis pas de mouvance. Na ko mouvance woni de. Ka opposant? Jusqu'à preuve du contraire, moi, je suis Question, tu es opposant? Oui, je suis opposant. Ah, wala e porto, goɗɗo lanndo ma e porto, a jaabuta. C'est pas bon. Ah, mais toi, mi faamataa ma few, ko ɗum wulɗa. Si ɗa posani la question, mi jaabi question ma, wonɓe ɓe ƴettitaade ala faamata, en fait. Ɓe faamata. Mi yiɗaa opposant. Min opposant ko weleteɗaa, si mi lanndike ma ko ɗo wonɗaa, ina hii, ko ɗo mi woni, no alaa ɗo few. Je suis dans l'opposition. Opposition hombo? Opposition hombo? Mais jusqu'à preuve du contraire, je suis de l'UFDG, moi. J'ai pas. Ah, jooni wonani men, kon no fewndi ton? Fewndo ni. Bon, écoute, je préfère pour l'instant. Non, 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 ah, non, ah, non, ah, non. Mi sa landike lan ko fewndini ko Palais Mohamed V, mi wolante A plus Z, ko ɲalli ko fop, ko walton ko fop. Ani, jooni, attends, mi faala e waɗu inverse. Non, min mi posana min mi faala ya wowlanan ko honɗum fewndi ka parti UFDG fewndo ɗo, ko ɗum mi faala e ko to wonɗa. A wata wonde e juulirde, annda si waggutu noddinaama e si noddinaaka. Ko ɗum faala nande. Jaman ko ɗum faala nande. On fait écouter ça dans les oreilles. Ko honɗum fewndini ka parti UFDG? Écoute, pour l'instant, je suis pas à mesure. Mi wona à mesure répondre ko ma. Awa nganndinay la. Non, non, non. Annda wa jokkude ka annda. Non, e Alvin, e Alvin, e Alvin. Non, mais heɗito lan, heɗito lan. Écoute-moi bien, écoute-moi bien. Bon Dieu, bon Dieu. Heɗito lan, heɗito lan. À l'instant ko wonde yewtude ɗo, je suis pas en mesure de te donner des informations de l'UFDG à l'heure actuelle, ko mi woni ɗo. Parce que, abotum, explique, abotum. Il y a eu un congrès de l'UFDG ici. Moi, ɓe ari, ɓe waɗi ɗo consensus. Innde an nden figura to, avec toute mon équipe, menen ɓe itti men to. Ɓe ƴetti woɓɓe. Ɗa anndi o inneteeɗo Tanu? Je connais bien Tanu, ouais. Tanu kanko o deferi mo Sérac. Kanko ko ton o woni suuɗo. Sérac, ouais. Imo to. Ouais. Anon ɗa UFDG annda ko feƴƴata ton. Non, non, ça, je Adi, dis-moi, tu vas quitter ou bien tu vas rester? Non, non, non. Ayi, way ɗon ka ko ɗon wonta. Ko question. Abbalantu, please. Non, de fi Allah. Laisse-moi poser le français, s'il te plaît. Non, écoute-moi, please, au nom de Dieu. Tu vas rester là-bas ou bien tu vas quitter? Tu es dans le point de départ ou dans le point de rester? Question. Alors, sur l'instant, mi wana ko ɗo, mi arta, mi haala ɗon si je vais partir ou si je vais... Non, Alvin, moi, je pensais, toi, c'est mon ami. Quand je te pose question, tu dois répondre. Oui, mais c'est pas ici. Je vais te dire si j'allais rester à l'île. Non, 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 moi, je ne veux pas de concret privé. Ça, c'est un débat public. En fait, politique, wana innugol ko diina. Moi, ça veut pas dire que je vais rester à l'UFDG éternellement ou je vais quitter demain. Ça dépendra, en fait, de la situation. Ça dépendra le fonctionnement, comment ça se passe, en fait. Woni goonga kam, mi hokkete ɗo ɗuma on gootum, ɲaama. Ɗo ɗo ni. Ok, jooni, abotum mi arta, parce que a posani lan ɗo une question vraiment très, très sensible. Pourquoi ini, honno mi jonna ma information de l'UFDG? À l'heure actuelle, pourquoi je peux pas te donner des informations de l'UFDG? Parce que je n'assiste pas à aucune réunion de l'UFDG. Abotum, abotum. Là, ça fait un moment, mi ala assistude gila congrès waɗi ɗo. Moi, je ne figure plus sur une liste de l'UFDG. Ou certes que je suis, hein, parce que comme, entre guillemets, que je suis pas élu au sein de la fédération, je suis au niveau de la section de Paris Centre. Je assure la communication, mais du fait que, voilà, depuis ɗum ɗon feƴƴi réunion waɗaali, j'assiste pas des réunions, bah, je peux pas te donner des informations, particulièrement au sein de la fédération de l'UFDG France. OK? Et ce qui concerne le bureau national, bureau politique, je n'assiste pas des réunions, donc c'est pas à mon niveau. Mi watta ma jonnude information ni ce qui se passe au sein du parti. Voilà, moi j'étais en tournée, je suis rentré, je suis en train d'occuper de ma maison, j'ai plein de trucs à faire. Donc, arugol nun inna ɗo mi jonte information. Moi, tu sais, je suis Andi Ousmane Gawal. Honnête, en fait. Tu connais Ousmane Gawal? Tu connais Ousmane Gawal? Ben, Ousmane Gawal, oui, il est connu, le porte-parole du CNRD. Non, question. Ɗa andi Ousmane Gawal physiquement, ɗa andi mo? Je le connais, ouais. O inni Général Mamadi Doumbouya ko candidat, ɓe yoɓay caution on. Ɗa holi ka holaaki? Alors, Ousmane Gawal, il a donné son avis. Donc, non, question, ɗa holi ka holaaki? Ko ɗum waɗi si mi landi si ɗa andi mo, parce que kan kala ko holi o waɗay. Ɗa holi ka holaaki? Non, mi nata malan holi parce que aboton, aboton, non, attends, attends. Eh, min mi holaali, min mi ndaarete woni. Moi, je t'écoute. Alors, écoute-moi, est-ce que son nom du CNRD o yewtiri ka c'est son nom personnel? Mi holla vidéo. D'abord, oui, oui, vas-y. Ah, baba. So sikki on waɗa ɗo pelon palan ko feƴƴi kon, ɗum marchata. Mais ronkani on o birdi birdi mon. O wola yon o watta. Heɗo, heɗo, écoute. Les transporteurs, les syndicats, les travailleurs de tous les, que les transporteurs, les syndicats, les travailleurs de tous les secteurs liés au transport ont leur candidat. Il s'appelle Mamadi Doumbouya. Le général ne peut plus ne pas être candidat parce que nous payons sa caution. Ou bien on ne le paye pas. Mais je n'entends pas. On paye ou on ne paye pas? On paye ou on ne paye pas? Que cela soit entendu, transcrit écrit et archivé. Cela veut dire E waɗa e français, kay waɗa e pular, mo woli kadi e pular. Alors, mo woli kadi e maninka. Ata nana lawa ma waɗande version pular kadi no ɗon. Iya nani moƴƴa. Yaka soode, yaka seede mo. En fokkiti, en darotaako. Mamadi Doumbouya, en suɓike mo. Eɗen bambi mo, en sekkoto, en naɓoray mo, en ɗowtay mo, haa ka o faala ɗon. Parce que c'est lui l'homme de la situation. Men faami, mo bara faamuya. A nani slogan an on? Men faami. Ok. Ok, ok. Écoute, Paiko Sarr, parce que landi ɗo ni, yimɓe buy no habbi kon no mi yewtata, min mi nani yewtereji buy ɗo wuro warare buy, mais bon, moi, j'écoute pas les réseaux, bon, j'écoute pas ko yimɓe ɓen haalta kon ko réseau. Tu m'as posé de la question du MAG. Certainement, moi, je suis d'accord du fait que je ne milite pas yo goɗɗo ware Colax, parce que je sais que ce sont mes parents, ce sont mes frères, ce sont mes sœurs, ko kamɓe violete, warete ɗum ani, je suis pas d'accord. Je ne participerai jamais ko goɗɗo arete felle ware ɗum ɗon, je ne cautionnerai jamais. E ko ɓe ari kon ɓe fitti berɗe ɗen. Je salue, je salue, e ɗum ɗon, si ɓe waɗi ɗum ɗon, haray na fii politique, ça n'a rien à voir avec la politique, parce que ɓen ɗon fof, ɓe mari goreejo, ɓe mari miññiraaɓe waraaɓe ton. Il y a des gens, ɓe mi yii vidéo, o noddi to woɓɓe, neene gooto maɓɓe no fella wara ton. Donc c'est ça, ça aussi, il faut reconnaître, tu vois. Et ce que Ousmane Gawal ko inni kon ɗo, pour, il soutient le CNRD. Bon, moi j'ai compris peut-être son nom de son ministère, ko inni kon ɗum ani ɗon. Jusqu'à preuve de contraire, Mamadi Doumbouya, o waɗaali discours inni o wonay candidat. D'accord? C'est incertain. Anndi, situation ko politique. Attention, ce qui s'est passé au Sénégal, il faut que les gens fassent très, très, très attention. Politique on, ko à la dernière seconde décidete. Ko mo mi haalande kon ɗo, là, on parle de la politique, hein, on rentre dans le sujet politique. E ko hombo sikkuno Macky Sall, abo tun, Macky Sall wonta non candidat. Faut même pas prendre exemple sur nous. Non, non, en fait, c'est Non, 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 non. On parle de la Guinée, le Sénégal à part. Non, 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 moi, je suis, en fait, non, tawa wanduɗo, non, an kay tawa wanduɗo. Abi mi holla ma ɗo wondi no ƴetta ɗo exemple. Mi holla ma ɗo kulli no ƴetta ɗo exemple. Hein? Min mi yiɗa wa an, min mi yiɗa ƴetta exemple ji ɗi kelɗa. Non, moi je te prends intellectuel, tu me prends con. Non. C'est pas bien. Pour, ɗawa heɓɓindirde Mamadi Doumbouya et Macky Sall, un président jeune comme Mamadi Doumbouya. Ah, mais toi aussi, t'es comment? Mais c'est quoi ça? Eh, Alji, mais ça, c'est que ridicule. Oh, mon frère, je te croyais plus fort que ça, quand même. Oh là là, oh là là, tu m'énerves, tu m'énerves quand même, tu m'énerves, tu m'énerves. Oh, mi yiɗa wolgol français, je n'aime pas. Kono ta moni nan, ta moni nan, an kadi accu. A anda wawa comparde Général Mamadi Doumbouya qui a pris un dictateur, hein, comme Alpha Condé, n'est-ce pas, qui veut rester. Oh, non, mais comment? Ah, non, ala, oh, anndi sa calmi on. Oui, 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 oui. Ndaari, ndaari, ndaari ngel kullil ɗo, ngimi ɗo ara jere sude no ƴetti ɗo exemple. Pour moi, il fallait pas être comme cet animal, hein, n'est-ce pas, que je vais te montrer ici. Regarde cet animal sauvage que je vais te montrer. Ndaara mo ƴetti ɗo exemple, imo woola. E kono mi desuduno a yaari ɗo, je vais te montrer ça. Laisse-moi chercher la vidéo. Où est la vidéo quand même? Écoute, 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 ndaari ɗo kullil, heɗi. Heɗi, heɗi ngel kullil ɗo no ƴetta exemple. Ɓe yiɗano, il faut ɗuma numéro mo. Ko waɗi ƴettuɗo mo nani. Mais après, ay ɓe yiɗano, il faut ɗuma numéro mo. Mais o yiɗi ɗo, o wotti ko nanni Mamadi. Ko kadi no tan ɗo yaha laggi no, o yiɗa ma. Ɗo yo, Mamadi ko barki ɗo wawa ma. Grand, grand, Doumbouya ko mo looti mo bambi, na Alpha Condé. Mi yiɗa ndargol o. Non, mi hollete on sa ƴetti, mi yiɗa wa an yan kadi. Je veux pas que tu sois comme ça quand même. Mi yiɗa ndargol, min mi ndarata o. Si mi vidéo, mi bloque on direct. Parce que la bloqué mo compte ji ɗin fof. Voilà. L'animal, ko kullil ni. Andi o waɗa e tente. Ko kiikalaare waɗoore tente. Mi hollete tun, c'est un vieux pourri. Voilà. E min, si mi vidéo makko TikTok, Facebook, j'ai tout bloqué. En fait, kala partage o compte ma. Ah, d'abord, je suis même pas bien avec lui, je l'ai bloqué. C'est un animal. Voilà. Kono mi hollete kullil ngi mi yiɗa wa ani. Donc, Allô, maman, là, je suis en direct, hein. Ah, là, là, direct, là, parle. Voilà, ino situation ko woni ɗo. Parce que jooni a arti mi sikka a fotti ko waɗgol live. Mi ko min tawi yimɓe ɓe. Paikoun Sarr était là avec nous pendant 3 ans. Ɗen suttino ko no waɗde kon contre le CNRD. Homɓe mi wonduno? Homɓe mi wonduno? Homɓe mi wonduno? Non, Ani, tu étais là avec nous. Non, tu étais là. qui combattais le CNRD, tu étais avec l'opposition, malgré que tu n'étais pas de l'UFDG. Moi, je confirme, tu n'as jamais eu une carte de l'UFDG, tu n'as jamais voté pour l'UFDG. Il faut que les gens sachent, ɓe annda piiwu gootum, tu n'as jamais été un communicant direct de l'UFDG. Donc, s'il décide de rejoindre le CNRD, voilà, il est libre. Si o faala non ko RPG o yahata o défendre Alpha Condé, il est libre. Faut pas s'opposer à ça. Mo kala ko libre. Min janngo ɗo na waawi défendude Alpha Condé, astagfirullah, ou Doumbouya, ou Sidiya, ou goɗɗo goo. Je suis libre. Politique on ko non. Mais ko piiwu gootum min mi condamni ɗo. Faut jamais insulter les parents des gens parce qu'ils ont changé leurs opinions politiques. Faut pas le faire parce que Ɗum, ce n'est rien pour nous, ça. Moi, ça, ça ne nous dérange pas. Qu'est-ce que moi, je vais inviter? Qu'est-ce que moi, je vais inviter yimɓe wonɓe ɓen ko UFDG à l'instant? Parce que je vis beaucoup des injures, je vis beaucoup des attaques, contre-attaques partout. À l'instant, min ko min attend. Vous n'êtes plus d'accord avec Paikoun Saré. D'accord? Ne l'insultez pas. Tant que o yennaali on, taw yennu mo. Concentrez-vous sur l'UFDG. Concentrez-vous comment développer l'UFDG, comment accéder au pouvoir politique. Parce que ko geraɗo fof, ko piiraɗo fof, objectif principal UFDG on, c'est un, ɗuma, UFR on, parce que ko ɗin parti politique ɗum woni les principaux. Ɗin partiji maayi nani. Innuɓe ɗin partiji wulenaare ɗi maayi. Y a pas UFDG, y a pas UFR, y a pas RPG, c'est mort. Ade, ah, hey, Alji, regarde-moi, regarde-moi, Alji, Alji, regarde-moi, regarde-moi ici. UFDG n'existe pas, RPG n'existe pas, UFR n'existe pas. Au nom de ma mère, c'est comme FNDC n'existe pas. C'est comme Fodinke Mengue n'existe pas. C'est comme Habibou Marwan n'existe pas. Billahi wallahi tallahi. Tout parti politique qui va en Guinée en parlant de grève, wallahi tallahi, tu es mort. Tu crois à ça ou bien? Eh, je te dis, on a effacé tous les partis politiques comme Espace TV, comme Film FM, comme Juma TV. Tu crois ou tu crois pas, l'avenir nous dira. Ay no Espace majjiri ni ka. Ko ni partiji politique ɗi majjirta. Ay no Fodinke Mengue majjiri ni ka. Yimɓe ɓe yiɗa goonga, kono min mi wowlante. Si tawi goɗɗo innima parti no wuri Lagine, min mi innima c'est mort. C'est mort. Ok, mais est-ce que tu sais que pour le bonheur de Doumbouya au niveau international, hein, pour montrer international. Non. Onon ɗon jooɗi ɗo ɗon fenana men fii international, fenande. Men tawaaka international. Guinée, c'est un pays, c'est pas un continent. Voilà. Nous, on déteste l'international. Devant les institutions et la juridique guinéenne, les étrangers n'ont pas de parole. La Guinée, c'est un pays souverain et indépendant. C'est clair. Comme l'eau de roche. Pas la discuter. UFDG perdugol. UFR perdugol. Andi, Haji Doumbouya, UFD. Doumbouya na, Haji Doumbouya est parti politique. Donc, il dit, vous prenez une valeur qui n'existe même pas. Une très bonne image au niveau international. Eh, mi fenantama, Haji Doumbouya ala e ɗum. Seede ɗum ko goonga. Fodinke Mengue, Union européenne wowli, o yiyama. Nations Unies wowli, o yiyama. Kono wolan ton fii Union internationale. He, si ko ɗon. Ɗo, ɗon, ɗo yurmi. Mais feƴƴiɗo ɗo menen ko 2025 men woni nani. Aha, en jaɓata ngi haala yiɗo. Jooni non, Doumbouya ɗo, si tawi o laamike, opposition alaa few, haray ça ne sert à rien du tout. Non, non, Paul Kagame no laami, opposition alaa ton. Paul Kagame no laami, opposition alaa ton. Non, il y a des partis politiques. Men créé parti ji, men créé parti ji goo kesi. E waɗa nouvelle parti. O parti ancien fof men ɗannini. Et tout, c'est que min ko marko min na ɗo, min ko marko min na ɗo. Nous invitons les gens sur une table de négociation. Quels gens? Hannde ni yimɓe alaa UFDG nani, fenanaali ma e nodde assemblée ndaron. Ko ay barero yiyata to. Non, pas ça, parce que le pays ne peut pas aussi continuer comme ça. Il faut dialogue. Non. Goɗɗo si yiɗi ko nane a ƴetti exemple. Nane a ƴetti, nane a ƴetti exemple e Sénégal. Ousmane Sonko noddayno ɗo yimɓe, yimɓe yaltira wa dille. Jon nodde yimɓe ndaron si yaltay. Vous appelez ville morte, hatta yimɓe ɓen golla. Vous appelez manifestation, hatta yimɓe ɓen golla. He, ne comptez pas sur l'international. Ma innude, la situation no woniri ni, il faut qu'il y ait un dialogue. Nous invitons au président. Quel dialogue? Eh, mais wala no law sali ɗon ka. Awa si Doumbouya waɗi ɗum, haray men lanci menen ɗiɗo kadi. Haray o huɓɓi jahannama kuna. Dialogue, dialogue fii hombo? Dialogue fii hombo? On jottaako ɗon e tabal, c'est fini. Kere on noddano ka 2021 ɗon on tawta. Nodda ɗon 2022 ɗon on tawta. Nodda ɗon 2023 ɗon on. Dialogue. Min anndi ko on no yurma men. Menen men feƴƴino ɗo, les portes de dialogue est fermé. Non, non. Ça, c'est terminé. Si Général Doumbouya noddi ɗo dialogue ne. Dialogue. Dialogue fii hombo? Fii mon. A onon ɗon kelɗi la Guinée. On annday si ɗon mari pinka. Le pays, Doumbouya, en fait, même les cadres du CNRD, hiɓe anndi, forcément, il faut impérativement qu'il y ait un cadre. Amara, jento mi yewta ma ko Général Amara Camara yewti vidéo no wooda. O wii, o wona contre hay gooto. Kono kala memuɗo e contribution l'État, si on tigi tippi la Guinée, o yaha e CRIEF. Kere ɓe doguɓe ɓuri Kasori Fofana marde baaba. On ɓe ɓuri Kasori Fofana, ɓe ɓuri Damaro, ka ɓe ɓuri Jaani. Ɓe taw ɓe la Guinée. Ah, ala. Ah, ala. Ɓe taw ɓe la Guinée. Ko ɗum wata regilde ɗin piiji ɗon fof. Ko dialogue. Gonɗo, nous, on s'en fout de dialogue. Waɗaaka, abbo tun si dialogue waɗaaka e leydi. Ko ɗum apportante dialogue. E tawi ɓe, e tawa, ko ɗum suttuɗo. Ñande yimɓe wara o yaw yiidon e Alpha Condé on ɗo waɗi dialogue e terrain d'entente. Ɗum fof meɗen anndi. Ɗum noon marsata cette fois-ci. C'est terminé. Kala doguɗo dogi. E ɓe noddi Alji o yo iwga. On faala on raɗoto mo. Min hey. So raɗike mo ko haaju mon ton onon e makko. Si on faala raɗe mo, ko onon anndi ton. Menen kala arɗo ɗo, on noddi mo, on interrompi mo, si mo faala yo artu. He, mi haalna on ɗo haala. Ko ɗum ɓe sutti tuma ngaɗi o ɓe nodda dialogue. Hey, ɗum lanni mo kala haɓɓoto ko haɓɓi ɗon. Ay, ɓe noddi Alji yimɓe, ɓe interrompi. He, wondre nden goonga. Tan Alpha Condé pendant 11 ans. Ko ni ɓe warirta en, ɓe yaha dow ton, ɓe waɗa dialogue, ɓe hendo kaalisi, ɓe ara ɓe waɗa wurdu wardure. Ça, c'est terminé. Pas de dialogue avec le général Mamadi Doumbouya. Mono faala no, mono faala welto. Voilà, on prend les gens, hein. Allô? Ɗuyte volume on, ɗuyte volume on. Ɗuyte volume on taw faamondiren. On ɗuyta téléphone on, nayi on mono. Ko yon tippin tension ji ɗi, mo kala défenda ko faala kon. Allô? Oui. Dialogue alaa, ko honno ɓuri laamu jooɗo ko si dialogue alaa ɗo? Ko honno ɓe jooɗori, ko ni, kono ɓe jooɗori ni, ko ni ɓe jooɗorta. Ah, kono ɓe ɗon kay, anndi, ko ɓe wakkili o, ko ɓe wakkili, ko haa ñalaande. A alaa ko feƴƴata, kono fewndo ka fewndi ɗo ko kamɓe wonto. A enen ɗen feƴƴude. Personnellement, miɗo waɗa ma question. Ƴetta. Ko honɗum tigi tigi, ko honɗum tigi tigi regretɗa? Min ko ɗum ɗo min nani ko wiɗa. Ko yimɓe fayɓe waɗetee kon, ɗon on ko goonga ma. A regreti ɗum ɗo, mi regreti, en fof en regreti. Kono ko ɓe no warde ɓen fayɓe? Kono non, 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 kono waɗi haa ɓen fayɓe, kono waɗi ɓen fayɓe wara, ko ɗum lanndotonoɗaa taw. Kono waɗi haa ɓe wara. Voilà. Parce que si menen depuis men créé MAG, depuis men créé MAG, hay gooto waraaka. Depuis le 6 janvier. Hay goɗɗo no wara ɗon fii manifestation. Hombo gooto soutenaa MAG, MAG c'est un esprit, c'est un esprit. Menen men besoin naake, menen ɗo ɓe ɓe yiyata ɗo fof meɗen ñaamude men waalo. Kadi si CNRD jonni ɗo goɗɗo mbuuɗi, il n'est pas perdant, hein. Donc, beaucoup de Guinéens souhaitent d'avoir d'argent, mais avec des travail sincères. A sikkude laamu ko mo kala ƴettata jonna mbuuɗi. Ɗum kadi c'est un moment d'arrivée, c'est un niveau. Sa hannde administration ƴettata wonɗo o. MAG n'est pas une fonction publique. Est-ce que MAG ko gouvernement inscrivi? Honto rewoton ñaawon ɓe? Honto ñaawoyton ɓe? Ono no hettirton laamu ngun, ko ɗum taw mi faala ya wolna. Donnan de argument. Ɗo mo jete, min miɗo waawi wolande ɗo piiji tati seede on hendotaako laamu. Sina Allah faabi. Ɗin ɗon kay ɗi mi kontata ɗo ɗi fof gooto yeddataa ɗi. Ɗaɓɓoowo laamu on alaa ka leydi ton. Ko goonga ka ko fenaani? Ko question, iya oui ma non. E yewtay woni. Ay mi a ñaaway men. I jaɓi. Non, min na Alhaji Sellu mi woni wolde fii mun de. Min miɗo wolde ɗo fii UFR la, wolde fii RPG Arc-en-Ciel. Ko mi wi ko doguɓe ɓen, min mi naali goɗɗo. Ko doguɓe mi wi, ko an précise. Ah, ɓen kan na parti ne. Ah, non, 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 ɓen tan maɓɓe on expiri, non. Ko mi wolu non, dama ɓe no anndi. Ɓe, ko Ko ɓe woni jokkude ɗon ko haala théâtre. Hay gooto hoolotaako ɓen lammina ɓe. Eyyi. C'est pas possible. Ko ɓe men ko yoni. Donc, hoolo ɗum ɗon. Donc, mi haala ɗo. Jonno ala faala ma landaade huunde wootere. Ko enen fof wondunoo ko e duuɓi 3 ɗa hiɗa. Oye, min en seeda, min ko mi woni kon ko e goonga mi woni, ko onon tun sikki en seedi, en seedaali ɗen ka laawol. Non, ko awa, laɓɓina woɓɓe goo, parce que meɗen nana wo a jogii men complètement. Oye, yaadu, e Général Doumbouya kan, on ɗon kan na Guinéenjo kon men ne, on ɗon kan ko yimɓe ɓe ƴettu mo tun gaño. Mais ko huunde wootere anndata, ko dans légal o heɓiri ngu laamu. Donc, mo duwa jonnitude ngu laamu. Non, non, na enen jonni mo laamu de. Oui, mais o vidéo mo feññinaa ɗo ne, anndi Ousmane o woni naane ko piiɗo. Kono ko woni wolde ɗo, ñande goo. Ah, si min nima, non, abbo tun grand, woldiren en goonga. Opposition on fof ko laamu woni ɗaɓɓude ka. Ɗuyti, si ko tawi ko Bultuf waɗɗa itti mi wolana ma ɗo. Ousmane Gawal no waɗa barki ɓuri ɗaɓɓooɓe laamu fof la Guinée fewndo. Tous les opposants, ko Ousmane Gawal tun yalti prison, géri ministère ji tati. Ko waɗi ɗum. Cellou Dalein, jooni haalan tun ko président Cellou Dalein yiɗi Ousmane Gawal o waɗata mo ɓuri ministre ka. Ayna o immoto o jonna mo. Hannde Ousmane Gawal do wi'i no faala parti politique on ɓe jonnaali mo. Ay Cellou Dalein laami ko ministre o waɗayno mo. Ma o soka mo ga ay o hara e huli mo. Ah, c'est ça, mais haaldiren en goonga. Hannde ni Ousmane Gawal ko piranta kon fof, haray hannde ko laamagol UFDG wongol président de la République, ma wongol premier ministre. Kono hannde ko ministre Cellou Dalein wata mo waɗde ɓuri ɗum. Mi anndi sina ɗum ɗo Ousmane Siraka masugol kamɓe kadi ɓe yaha CRIEF neɓata. Hombo naɓata mo CRIEF? Ousmane Gawal. Ousmane Gawal, kere Ousmane Gawal ko hakka ɗo ya CRIEF. Ka kirdi kere Ousmane Gawal o ñaama e jawdi haa maaya. Ayno ko raɓɓiɗiri non, ka ko non kun duufirta mbuuɗi. On ko hakkaɗo non, on ñande yiɗa mo CRIEF fof anndu la Guinée bona e woni. Awa, jooni mi jogiima taw, mi Non, abba tun, ah, jonno on anndi Ousmane Gawal, il était important, hein, parce que depuis o iwi ton, ɗum no liiƴo tun. Non, il n'est pas important. Non, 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 ɗum ɗon mi, je accepterai pas ça. Ousmane Gawal, o woni o wujju men. Ko honɗun o wujji o? Honɗun o wujji o? Honɗun o wujji o? He? Wata imen piiji tiɗɗi. Non, grand, wola men tun fii Alla, anndi mi ɗum no welan mi. Ko honɗun o wujji o? Awa, mi aray kadi tugol, ɓay mi meeran o, tuudan on lanni, mi lasɗude kadi. Ok. Awa, alaa problème. Menen ɗo, min ni on 2025 on ɗo. Wulay kay, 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 kay. Goɗɗo wata nde, min ko mi tuwayi, ko min ɓeynata arrangeur gâté. Min miɗa waawi wolde Ousmane ko mi gaawal, ko mi faala hara no yaadi e ordre. E mi ara kadi mi moƴƴina no mi faalira no yaadi e ordre. Hey, Ousmane Gaawal ko UFDG yiɗi mo, wo ko ɓe yiɗi mo. Ɓe wata mo waɗde ɓuri ministre. Min no laaɓanno mi ne. Si ɓe laamino ara Ousmane Gaawal no prison. Parce que no hulɓini e. Sa ndaari sens contraire ji ɗin, c'est grave. Jooni meɗen faala en ari yewte, wallinen projet sur la table. E CNRD ara yewta, yewten, laaɓondiren. Jama on faamay. E en siwa gay. Hakkundeeji men, ça va être du feu. Je vous le jure. Waɗirɓe ɓaawo jaaraama. E CRIEF. On huli haa mi yaw la Guinée. Enede on etoto ɗo haa Général Mamadi Doumbouya naɓa mi la Guinée. Ɗon non hara en gaynaali. So on etike haa mi, so on ŋermi lan ɗo haa mi yahi la Guinée. Ah, baaba haray kono waɗi. Téléphone ma on micro o moƴƴa, écouteur o. Micro ma on no kaali. Ok, oui, jooni, c'est bon? C'est bon. Keraɗi ɓe noddima ɓe ni a tippo ne? Non, je reçois beaucoup, beaucoup d'appels, hein. Appels, ah, ko ɗum parce que ɓe anndi min hunnduko an ko no woni dangereux. Min si mi posi ma ɗo, tu vas être bien. Non, non, c'est pas ça, ko débat, quoi. Anndi min ɗa welan mi, kono a suusta, ɗa huli, no woodi ko hulɗa. Kama mi huli, ilan ka. No woodi ko hulɗa, menen non men sokka juuɗe, menen men wonnay kala ko men faala haa ñande men maayo. Écoute, a anndi ñande yuɗa lan nde yinnoɗa, sikku dari ko ɗo mi fotata ka yila mari 1 mètre 90, non? Donc, mi heɓata 1 mètre 90, mi hula bano Adama. Men ɗo, toni junngo ma ngo holla ngo taƴaka taw. Non, c'est la main d'or, elle est là. Elle est là. Donc, ango junngo ma ɗo a yelaaki yo ngo salmondire Général Mamadi Doumbouya ne? Eh, écoute, je m'exclus pas, min mi nata mi salminta. Est-ce que si mi hollidiri ma Général Mamadi Doumbouya a jaɓay? Min nama hannde, ah, vas-y. A dit, viens, je te montre le Général Mamadi Doumbouya, vous coopérez. Vas-y. Eh oui, mais non, mais non, mais il dit Doumbouya, je vais lui parler. Kono wala ndam. Donc, tumbo gite, en fait. Ah. Tu sais? Hollindirde Dumbuya. Min hay ni, kala mo, ko Allah tun woni mi waawataama hollindirde. Fewndo ni kala mo faalɗaa yiide Lagine mi hollindirde. Ça, je te le jure. Au nom de ma mère, je suis capable. L'homme capable. Mi hollindirte Général Doumbouya, vous allez vous asseoir, tu fais une photo avec lui. C'est rien. C'est un homme béni, un président de la République comme tout le monde, un jeune, il n'est pas vieux, il est compétent. Puis sa yiide makko, a weltoto. A weltoto, tu vas rigoler, tu vas savoir que c'est un homme de Dieu. Il est très honnête. O fijindi. Ok. Non, je sais, je sais, tu as un très très bon réseau, hein, ça, je Na mi yaasi le king de mi si mi huɓɓi ngal darotako ka aéroport. Direct. Ok, mais alors, juste une question technique, hein. Pourquoi Asilo King o yehi ko aéroport? Parce qu'il n'a pas de lobbying, il n'a pas de lobbying. Ah, o yehi ton de ɓe autorité on no, ko ɗuma, ko Paul ɗuma ton ɓe ni o yaata. Oh, non, non, o yahi Makka o yiltaaka, na Lagine o yiltete, parce qu'il a peur, il n'est pas le Non, attention, attention, parce que si mo yawde Makka, ɗa ko Lagine on no yawde ɓen no yaata. Non, aéroport, faut qu'aéroport. Si tu as le problème d'Interpol, tu ne sors pas dans le pays. Interpol, tu sors pas. Makka e Lagine ko honto ɓuri woɗɗude? Makka e Lagine honto ɓuri woɗɗude? Non, mais non, c'est na direction gooto. Ko, mais Ala, ala, ka hewtuɗaa Maroc, ɓe no ma entrer par le visa, wiɗa toi, tu s'en fous de Maroc, tu passes par d'autres pays. Donc, frontière ko frontière. Une fois que ton passeport, il y a une ligne rouge, il y a une ligne rouge. Wule nara. Donc, Pourquoi maintenant ils ont pas rectifié ça? Qui va rectifier? C'est lui-même qui ne veut pas aller. So yaari avion ngal yaali, ay o ƴetta oto, ay otooje ɗe yahay. Ah, ok. Ah, eh, mon frère, ɓe ni quand en haut ne passe pas, en bas passe. S'il veut aller au pays, il peut aller. Mi anndaa ko mbo négocier ni mo, mais négocier à qui, hein? Attention. Il n'est pas comme nous, les enfants bénis. Nous, on est important. Et toi, La faala Aldi, la faala ya yaru hendu CNRD ngu seeɗa ɗa ɓitti. J'ai envie de te voir dans les Range Rover. Hey, je te dis, un Mandia Sidibé n'est pas mieux que toi. Un Madik Sans Frontières n'est pas mieux que toi. Hein? Même moi, je suis pas mieux que toi. Jooɗo ɗon inna, merci opposant. A opposoto ɗo hay tigaare fuseteende a heɓata. Haalante ɗum, yaw ka laamu. Sa woni ministre, hein? Tu vas vivre avec tes parents. Général Mamadi Doumbouya va faire sécurité derrière toi. Hein? Non, jooɗo ɗo. E yiɗugol ni on est fidèle jusqu'à l'ambulance sonne dans vos portes. Anan, dans l'ambulance, ko watta ko wii won. Tu vas connaître. Jooɗo ɗon ambulance sona ka mon. Alors, est-ce que hannde ɗe waawi changer de débat, mi posana ma question? Pose kala ko faala, lanni. Jooni, alors, moi, mi posana ma deux séries de questions. Ko fuɗɗiɗa haalde politique vivement, moi, je me rappelle ko en plein Covid 2020, hari on tigi no men e suudu, mais voilà, goɗɗo alaa yaltude ko ɗon, men suivayno ma. Fuɗɗorino han, on a, ko enen fof combatti troisième mandat on ɗo, tout, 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 han feƴƴi lanni. Onon hannde on inna kan warete, menen ɓen no ɓe fella e men ɗo e suudu. Ɗo yaade vidéo. Mais ɗum, alors, moi, je te pose une question. Ko honno soutenuɗoɗa Doumbouya fewndo tun ɓe ƴettuno CNRD, ƴettuno pouvoir, ɓe dégagé? Il était l'homme que j'ai rêvé. Quand tu vois en ce moment le lion noir, Général Mamadi Doumbouya, l'enfant béni de Kankan Nabaya. Oui, qui a pris une décision le 5 septembre. L'homme infatigable qui n'a pas peur. L'homme de double mesure, double face. L'homme blanc, l'homme noir. Il a pris ses hommes. Bien entendu, il a braqué le palais du peuple, n'est-ce pas? Il a récupéré les grands voleurs au nom connu de l'Alpha Condé, comme un analphabète. Le général Mamadi Doumbouya, à ce jour, il n'était pas général. Il avait un grade de colonel. Le colonel n'est pas un capitaine, hein. Il a pris Alpha Condé dans son première phase de vidéo. Il a dit, il est avec nous, les colis. Je n'oublie jamais, les jours-là, j'étais en joie, j'étais plaisir, fonçant ticket, comme Saint-Valentin. Ces jours-là, j'étais content. Je voyais mon papa devant moi, mon général de rêve. Oh, la qualité, la quantité de général Mamadi Doumbouya. L'homme que le Guinée a souhaité. L'homme qui était là. L'homme qui était tout prêt à sauver la Guinée. Mais voilà, avec les politiques, politiciens qui se battaient à cause de leurs intérêts personnels, ils voulaient faire le sale boulot. Malgré, l'homme était patient. Il n'est pas pressé. Le général des généraux, il a décidé d'augmenter les grades. Prestation bien pratiquée. L'homme de Dieu, général Mamadi Doumbouya, ko Guinée fof tori Allah, yo Allah okku ɓe lanɗo nangoowo Alpha Condé. Nden ñande le 5 septembre, ñalaande, desinaande, winda, mandita, annda, yejjitetaake ka hakkille. Giɗo e gaño welti, Général Mamadi Doumbouya, ɓiɗɗo gorko, wanaa worɓe daro haa Général Mamadi Doumbouya daro. O ƴetti sukaaɓe yoɓɓe, ɓe o hooli, o hikkini yeeso, o iwtiri ɓaawo. Wa gertogal e cofoy, o waɗoy Alpha Condé wa segelere celen, o wi'i, "Awa jamaa Lagine, mi nangi bandiru ndun, hindu e jungo an, Lagine fow no ɓaawo an." Men yalti, men kelli, o andi way, kumpay kun ɗo ko ɓernde laaɓunde woni ko suteni mo. O wi'i, "Hey, noddanee lan o, addon mo haa ka palais ɗo. Men hiwrondira, men weltina mo." O wi'i, "Ko saɗi an ko tooli. Kono ay jikke bonnetaake, mi sikkuno ɓe mi jokki ɓen no gayna haaju. Kono, wallahi ko dooñorɗe tun." Ok. Ko ɗum waɗi Général Doumbouya no waalanoo mi ka ɓernde am ɓettere ben kullun kun miɗo yiɗi mo. Hari mo mettan mi entre 2022, 2023, 2024 men geri, 2025 min ni miɗo yiɗi mo. Hannde si ko mi jiwo nun ko Général Mamadi Doumbouya jombaynoo mi, mi terto problème ji aduna, n'est-ce pas? On no kadi humpaɗaa mi jaaba ma. Mais, ok, donc tu as expliqué ko fii on no jokkanoɗaa mo ko, jooni ko fii on no selanoɗaa Doumbouya en mars 2022 e yiltitiɗaa, ko fii on no acci ton laawol Doumbouya? Hari entourage bonɗo on ɗuuti ɓaawo makko. Hari ɓe waɗi intermédiaire ji yimɓe bonɓe, les politiciens là, ɓe fenooɓe, wi'ooɓe no faalaa laamu, no wola penaale, no jillindira, no waɗa fena fenta. Mi ndaari ɓe tawi ɓe won tun mone makko hay mo gayna. Min ni bon, e yo mi ndaaru si tawi o sanjay, mi tawi ko ɓiɗɗo gorko feŋiiɗo e toɓɓere wootere, tuntere ka maayo, goɗɗo waawataa dimbude. Bon, men tawi mo jokkaali Doumbouya wo ko ma jokka mo. Men tawi mo gayna. Ko ɗum waɗi si men jokki ma. À travers tes propos, mi yewtata ma. Jooni non, e ko honɗum puusu ma à partir de 31 décembre jokkugol Doumbouya? Parce que men anndi ko Doumbouya jogitii goonga kan, ko politicien ɓe ɓe woni e fenaande. Kamɓe nayi waɗay, ko kamɓe ni waɗay ko watta. Kamɓe nayi hannde feƴƴata, janngo feƴƴa. Doumbouya non si wii waɗay, waɗay. Min ko ɗum tun. Menen sa waɗay tun, menen hay bandi Gine on sa waɗay, a waɗay. Menen sa watta, en wata yaadude ko parce que kanko so wii mi waɗay, ko tongude ko yo wowlude. E no, e Doumbouya, e Doumbouya, arande ko mi wonno Doumbouya. Kanko so wii a maayay, a maayay. So wii a laamoto, a laamoto. So wiyata a naati, a naati. So wii a yalti, a yalti. Ok, tu développes bien. Ok. E jooni non, anndi yimɓe buy fondonoɗaa ko opposition. Hari a alaa partage opinion CNRD. Yimɓe buy no ɗo wano Mariam Kankala ɓe, Black M, Ousmane Gawal, tu partageais, tu fumais pas les mêmes calumet de paix avec eux, tu les tirais à boulet, hein, c'était, Ɓe wi, hey, hay calɗi mango ɗin. Jento non mi wowlane, fewndo ɗo ni ko mi faala. Ko yo Mariama Kankala ɓe wallinan ni, o ñoƴƴa ɓernde an nden haa mi ngule. Ɗum tun ni mi faala, o jooɗo ɗo, o ñoƴƴa ɓernde an nden haa mi ngule. On suma o annda ya l'homme parmi l'homme. Min ɓen fof mi monanaaki ɓe hannde kadi, ça c'est du passé, ko ɗum ɓenta politique, nini ko menen, on est connecté. On n'était pas d'accord, maintenant on est d'accord. Ko majjata ko a yiya Allah mawɗo, ko fesanta yiite, ko a naata aljanna. Aha. Donc, hannde ko mi woni patron maɓɓe. Ko mi patron Mariama Kankala ɓe, ko mi patron Ousmane Gawal. Ni le seul patron ko Mamadi Doumbouya. Donc, il y a pas question là-dessus. Ok. C'est clair. Et alors, tu as quand même soutenu l'UFDG ici. Quel est ton avis? J'ai soutenu mon président Cellou Dalein, le moment qu'il était en Guinée. L'UFDG, beaucoup ont rentré, beaucoup ont sorti. Nous, on a soutenu notre président Cellou Dalein. Quand il rentre au pays, on le soutient. Quand il rentre pas, nous, on rentre. Ok. Une très bonne, ok. Si, c'est-à-dire là, si Cellou Dalein prend toutes ses responsabilités, il descend en Guinée demain, tu vas lui soutenir? Mais je sais qu'il n'ose pas. Non, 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 c'est une question. Il rentre, on lui soutient, mais on sait qu'il n'ose pas. Alors, ok, c'est très bien. Paikoun Saré, oui, si le président Cellou Dalein, demain, il rentre toutes ses responsabilités, au pays, il affronte la justice, on lui soutient. Non, entre en Guinée, tu vas les soutenir? Bien sûr, bien sûr. Si, ok. Hannde ni si ɓe waɗi teppere tew ka saare Conakry, men soutenay ɓe. Menen ɗo fof. Kono meɗen anndi mawɗo. Ko ñamaku yawi, ɓe wi, ko hunduko yawi ñamaku, boɓi no anndi ñamaku ko patron. Écoute, écoute. Là, min hino ko mari ko min nakon ɗo. C'est quelque chose, min ko mari ko mi haalna jama on ɗo. C'est la politique, il faut faire beaucoup attention, il faut analyser les choses, piiji no kon feƴƴude kon ɗo. L'objectif commun on ɗo ko honɗum? Enen ɗo fof de mari chemin différent, mais hara ko ambition gooto marɗen. Ce que j'invite aux militants et aux responsables de l'UFDG, ah, travailler. Voilà, militaire to ɗum, vous n'avez pas de militants. Laissez les arguments là, oh là là. Ah, tu fatigues les gens. Qui sont les militants? Mi perdai ɗum on. c'est de se concentrer. Andy, toujours, tu gâtes le débat. Quand tu parles de militants, appelez une assemblée, on va voir les militants. CNRD, le CNRD. Moi, j'invite aux responsables du CNRD, franchement, de remettre les choses sur place. Si Cellou, ala. Si a wowli ɗo haala mon to Malta, sa haali ɗo haala mon. Général Amara Camara wi'i, gere alaa nder ton, piro alaa. Air Guinée. Ɗa anndi Air Guinée, a nani? A nani innde maggal? Le Arabu lan, a waɗa o wir. Ali Touré wi'i, wo ɓe waɗa e mandat d'arrêt. Wo ɓe waɗa e mandat d'arrêt. Aha, il faut être vigilant, hein. Ah, ala. Ali Touré, o kala memuɗo Air Guinée o soka e mum. Calme-toi, calme-toi. On rentre pas trop dans les détails, d'accord? Sa, kono wonɗa jeejande CNRD, na ono wonno inude o feƴƴinta le 31 décembre, jooni on jeejay woni? Non, moi j'invite, il faut, j'insiste et je persiste. Minen min yiɗa ɗo jeejowo ɗo Général Doumbouya, ko waɗa jinnaaji amen ɗin. Il faut qu'il y ait un dialogue. Si dialogue waɗi, piiji ɗin fof ɗumannoto yewte, parce que dialogue e hombo, dialogue e hombo. Hombo waddete dialogue? Hombo? Hombo waddete dialogue? Ɗum ko wujjuɓe jawle Gine ɓen. Min wadda e ɓen dialogue, ɓe artiraali taw ko ɓe wujji ko. Fijirilan, fijirilan, so fijirilan. Pourquoi il faut impérativement qu'il y ait un dialogue? Parce que woɓɓe no dialogue, min sali, min sali, min watta dialogue, min sali. Woɓɓe no, ah, non, mais attends. Non, non, min sali. Kala ko faa ɗon ko min watta. Min watta faale mon on. Non, non, non. Non, mais non. S'il te plaît. Woɓɓe ni ni, wona Aliou Ba ɗo ni ni. Ko Jaka, on no naɓa fowtagol duuɓi 2 taw. 2 ans, o fowta. Ko non, et tu sais que wano Aliou Ba, il a une famille, il a des Ah, jamen e ɗum kere laami ɓen kan ala famille. Ah, yandi. Andi onon ko hoore mon tun andan ɗon. Ɓe waraɓe le 5 septembre, ɓen kan ala famille. Paikoun Sarre kan ala famille. Pourquoi vous pensez seulement au leader? Vous ne pensez pas à nous. Parle pas de, alors, non, alors, non, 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 ne parle pas comme ça. Mamadi Doumbouya en personne, il a famille. Amara Camara est en famille. Mon oncle Bala Samoura est en famille. Tout le monde a des familles, hein. Il y a personne qui vient de l'air ici. Donc, si vous de famille, no ɓuri famille. Kala men min ɗo ɗon gere, yo ɓe nangu mo. Non, kali parande. Mayɓe ɓen kan, ɓen kan ala famille. Non, vous m'énervez. Non, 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 vous m'énervez. Vous m'énervez. Alors, les deux jeunes de l'UFDG, ɓen nangaaɓe. Donc, ah, ko hombo inno ɓe noddu gere? Hombo inno ɓe noddu manifestation? Hombo neli ɓe ɗum? Ko hombo neli ɓe ɓe noddu manifestation yimɓe ware? Na, fii honnu, fii honnu. Faaloya waɗde laamu ngu. Na hari ɗon innude Lagine laamaaka. Hari ɗon yalti ɗo, hiɗon waɗa postuji. Lagine n'est pas commandé, il n'est plus président. Min he, ah, baba. Bref, ana wonna wolde ɗum de, ana wonna wolde ɗum, hiɗon leydi laamaaka. Parce que on vient de nous signaler qu'il y a le CNRD qui nous regarde ici, les responsables. Non, ɗum na, min CNRD, hatta ɓe ndaara min, miɗo ɗo, ko mi communicant ma. Ok, je vois, et si le général Amara qui nous écoute, hein, vous, Général Amara Camara ko maninka o nanta, o nanta français. Maninka kan men na? Ah, non, non, non. Si c'est en soso, je vais bien. O nanta, Général Amara Camara nanta français. Moi, il comprend pas français. Écoutez, j'invite au CNRD. Je suis pas en train de les plaider. Je les invite quand même. Ils organisent qu'il sera un dialogue, dialogue sincère. Nous avons des gens qui vivent en exil. C'est pas facile, c'est compliqué. Il y a certains qui vivent dans la maison centrale. Donc, ils ont abandonné leur famille. Il faut que dialogue wata waɗe, ɗum no fof yiɗde yewte, leydi ndi sotto. Men yewtidata e mon ɗon faala huɓɓude yiite leydi. Dialogue happo tun. Si dialogue waɗaali, ayi kon feƴƴude Congo kon ka, hakkunde Rwanda, hakkunde Paul Kagame. Lagine wana Congo, Lagine wana Congo, Lagine c'est un petit pays devant Général Mamadi Doumbouya. Voilà. Donc ɗum woni nder ton. Ah, Paikoun Sarre, tu peux pas rassembler tout ce monde, ronka jaɓude yewto. Menen men faalaaka jeejindiro. Kono faala jeejindiro. Ko yewtugol fii no faamondira piiji ɗin. Parce que ko ni CNRD, dans leur souhait, dans leur souhait, kamɓe tigi wano Bawuri ni, le premier ministre, souhait makko on fof qu'il y ait un dialogue. Bawuri, he! Siɗa anndi ɗi Bawuri woni wowlude on ni. He, mi haalane, mi haalane. Siɗa anndi ɗi Bawuri woni on wowlude ni. Ɗon anndi ka seɗɗon ɗon e Bawuri. He, la ilaha illallah. Oɗon ɗon yurmammi. Sa faami, ange ko mi haalde. Ɓeɗo yurmi ko Bawuri. Ono e Bawuri on to seɗɗo. Mais question seulement, ono e Bawuri on to seɗɗo. Ono e Bawuri on to seɗɗo. An e Bawuri on to seɗɗo. Ay, Mamadi Doumbouya on to seɗɗo. Min e Mamadi Doumbouya esprit même chose. Je suis son fils adoptif. Ok. Maintenant, menen, min ko mi lanndi ko ɗo, parce que je suis plus, mi tawaka hannde kadi ko mouvement hara ko violence ɗumannete quoi. J'ai compris. Taƴi tokkotaako, hewti ɗo fof ke leydi ndin dialogue waɗa yewte ɗumanne. C'est complet. Dialogue fii on ɗum, ko mbayno ma la Guinée no e guerre. Non, non, voilà, non. Mais il y a des gens, woɓɓe no, on s'en fout de vieux. Arrêté politiquement, mais il y a ton fii ɓe. Onon on haalanaama ka ministre d'administration territoire, parti, parti ji mon ɗin, parti ji mon ɗi watte woni dissoudre. Ka nanata français. Le ministre Ibrahima Khalil Condé, le ministre d'administration territoire, o wi o waɗi parti ji ɗin sur observation. He, himo saani parti ji ɗin. O rempli sa ko landa kon taw. Taw wala ɗo goɗɗum goo. Andi an aljimti me fait pitié. Mi sikkuno toi-même tu as une expérience politique. Est-ce que no Paikoun Sarr, si ɗa andi si CNRD, RPG, UFR dissoudama, ɗum wallata Doumbouya? Il sera pas rien, rien, kere ɗum waɗali cadduɗo janno wali talli. Non, non, non. Yette Allah ɓe wara. Non, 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 ils ont pas dissous les partis politiques au Tchad. Tchad. Parti An anda Tchad hay ko chef de file de l'opposition on ko Ransoro Kettuwal seediraka makko. Ransoro Kettuwal ɓe feri ton mawɗo. Galle ɗen ba, ɓeynguure makko mben ba, ɓiɓɓe ɓen ba fof ko condi hetta nder ton. Nous, on s'en fout de ça. Donc, si vous voulez dialoguer, appelez votre famille biologique, vous dialoguez entre vous là-bas. CNRD, y a pas de dialogue. Abi Paikoun Sarr, Abi Paikoun Sarr. Mi yiɗo commentaire. Andi kono watta yimɓe ɓe radicalise. Hiɗo radicalise, hiɗo doole fuu so ngala. Hiɗo radicalise, hiɗo ay commentaire. Non, mais attention, attention. Eh, Aldi. Aldi, bientôt 2 heures de temps, miɗo ɗo. Mi accita se woni mi yaha. Attends, attends, accitime, habi taw. An radicalise, an waɗ ɗon commentaire ɗon. Na la Guinée wonɗa. Si ko la Guinée wonɗa, hiɗa occupé marchandise ma, ala haalda fii politique fof. D'accord? Si ko extérieur ɗo wonɗa, si manifestation. Ko ono faala ma, ko ono nodda ɗo, aray ko faalaɗo ma landaade landa labbi. Allo? Allo? Yes. Na. Jarama. Nala toon hawa kan seeɗa. Awa, ene la faala landagol ma goɗɗum quoi. Lando lan, an heɗi ma. Ok. Min hari mi ndaarete no moƴƴa, hari mi siibete moƴƴa, no moƴƴa, moƴƴa, parce que hari combat ko jokkunoɗaa kon, c'était combat noble. Hari ɗum ɗon no arrangement. Ɗum no waɗi haa change-ɗaa jooni, an innuɗaa ko Mamadi Doumbouya, ko yimɓe jelu Mamadi Doumbouya wari gila ari ko pouvoir. Ere ko Doumbouya fuɗɗi warde yimɓe. Ñande o ñande Allah no warde yimɓe tagaaɓe. Depuis aduna on taga yimɓe no maayde. Ah, na, ey, accee ɗum. Owe, non, non, menen a yennataa ɗo lanndo de. Owe, a waɗay ka page ma a yennato, menen ɗo ɓe yennataako. Voilà. Menen mono faala yennude Doumbouya. Barrage on kalaaki ka Palais Mohammed V. Kala aroowo ɗo ko yo waɗu hoore needi. Nde waasiri needi mo yennugol yimɓe. Enen men tawaaka e ɗum. Palais Mohammed V on e hakkunde mon baaraaka. Donc, depuis aduna taga yimɓe no mayde, yimɓe no heɓeede. Ɓe wi'i, "Kullu nafsin zaykatil maut." Tagaaɗo fof maa ko tagaa ka hoore leyɗo ko ko maayata. Na fii yimɓe maayi, yimɓe no maayde ara na Doumbouya wari ɓe terte o yennidiro. Min ko so ngari ko yo yewtu faamondiren tan monano lan. Voilà. Allo. Ɗoyte téléphone on, kono ta yennu. Kelda, ɗum namo ko bayagal no yimɓe fof. Ah, tan yennidiri. Kala no waawi defandude ko faala, ara na e hoore yennidiro. Voilà, si ɗum ni Doumbouya no moƴƴa, ni Doumbouya moƴƴa, adda argument, waɗen yewtere, ara na e hoore yennidiro. Woy, woy, mi faala tun yen avance ɗo seeɗa. Mi nani nana hiɗa inna, a jaabike o président mo France la. A tawi woni Doumbouya no moƴƴi, ko ni e ni, ko ɗum yiltinma toon, tout ça là. Ko goonga wonaa menen hollindiron. Je suis d'accord, ɗum ko goonga non. En fof, min hay min mi hoorno balɗe tati, parce que har min mi ñande Alpha Condé itta laamu, wo mi hoora balɗe tati. A ƴeewi ko mi weltino mi hoorno balɗe tati ɗo. Ɗum fof ko goonga, ɗum fof ko ɗuma. Mais est-ce que a ninsita ko ɓe woni waɗde ko? Ko honno ɓe waɗi ko mi ninsita? Non. Mi ninsita sabu Doumbouya no waɗani en ponji. Mi ninsita fii Doumbouya no inni hannde kadi Guinée yoɓata courant. Mi ni, ko ni mi mari ko mi ninsita Doumbouya no waɗande Guinée e moƴƴere. Eh, non. Ko, ɗa mari preuve, ɗa mari preuve, ɗa mari preuve ɓe wujji goɗɗum. Hannde ɗo lanndaaje preuve ji, hankin ko wonduɗen, ɗo ya dogu men. Hari a lanndotano ko preuve ji ni. Non, mi lanndi, jooni mi lanndi, mi lanndi, on suma on innuno mi Min en seeda, na enen wondi ɗo tan innu ka wondunoɗen hanki. En seeda, ko e huunde wootere wonɗen. Hannde min hiɗen wawi gooto. En mara carte parti hay gooto. Min ɗo mi mara. Miɗo défenda. Mais mi mara carte, han hannde mi soodari carte parti. Mais ko huunde wontere mi faama, mi faala yo faamu. Goonga on ko goonga. Grand, andi ko woni goonga, men wonanta ɗo hannde kay yo pullo ware fii yo goɗɗo welto nani. Ɗum c'est terminé. Ah. Awa, menen non ko ɓuttinanta men wo ko ɗon men wonta. Bon, est-ce que non ɓe jonni on garantie? Ko ɓe ɓe soki ɓe yaltinay ɓe. Ko menen soki ɓe, ko soki ɓe kon ton, ko naɓi ɓe ton kon ɓen, ko ɗum yaltinoyta ɓe ɗon. Kon ɓoyno ɓe noddu gere. Min, na mi woni ministre de la justice. Na mi woni procureur de la République. Jooni a wi, mi nani ɗo sin fayi ala, ko moy ko wonanɗa. Donc, wowlan ɓe yo ɓe accitu kayɗe ɗen. Ah, na, jooni non on innama yo on aru soutenir maggo, on jaɓaali. Kono men yarata ton. Répétez ɗum ɗo, mi nanaali, pardon. Min ni on soutenu Mag, ko Mag wawata yaltinde jama on ka prison. Est-ce que on souteni? Na haani ɗon piirude? Non, non, min soutenata Mag. Ah, jooni non kono innirto men yaltina sokaaɓe, na menen soki ɓe. Ay, kono woni jooni ko sukkar. Donc, yewti Mamadi yo yaltinanan ɓen fayɓe ɗon. E, ko honɗum soki ɓe ton? Ɓe waawataa yaltude, ɓe yenna lan ɗon, ɓe bonna ko moƴƴiri kon. Ɗa anndi kilomètre goudron ko jelu 1 million de dollars, 1 kilo de goudron. Kono ɓe sunnanta ɗum. Ɓe sunnata hannde kadi, donc yo accitiiɓe tun. Ah, jooni men ndaara no men accitira ɓe ɗo e nder lebbi tati. Je te promets. Merci, aɗo ma welni ɓernde am. Yo Allah yoɓire ko moƴƴi ko wowri ɗum. Ah, ɗum ɗon kadi mi waɗay no ɓe yaltira, je te promets. Ok. An kadi non, si ɓe yalti ɓe sunni, si ɓe yalti non ɓe jatti ɗo téléphone goɗɗo, anndi ko amen tarakata. Ah, problème alaa ɗum. Ah, gasi en faamindiri. Jaaraama. Jaaraama. Merci. Min Aljin ko hunduko an ɗo, ko hunduko an mo etike heɓi problème e ko hunduko an ɗo. Tu vas lire les. Bon, a yiɗo min hino nani halla jaabade goɗɗo ɗo windi o yenni o yenni bon. Tertoɓe ɗon ɓe yennu ɗon haka ɓe faala o. Ah, vous êtes radicalisé, d'accord? Problème mon on, si wiyama ɗo joni manifestation, Lagine ton, yaltata. Si ko l'extérieur ko noddu famille mon innon taɓe yaltata. Si on noddama manifestation Paris ɗo, Bruxelles, New York, Washington. Abbi yimɓe Aliou Ba noddude en ɗo. Allo? Nama cotisation yo iddu wallito ɗon on tigi, o yaltata. Eɗo ko yimɓe Aliou Ba ni, jentude hara ɓe jonde en ɗo fii konngol Aliou Ba. Ɓe waɗɗo photo Aliou Ba, no faala yewtude. Allo, on jaarama no leader jo on Aliou Ba fewlori. Min naɗo mi noddirma de, min naɗo fuɗɗuma noddude ɗo no. Min ay ko profil Aliou Ba mi jogaaki numéro ma, wala wiide ko fii makko noddirɗa. Goɗɗo no waawi waɗde photo a Ronaldo kadi nodda ma ɗon ka, ɗon. Non, ko anndi ka, sa yii huunde annda ko ya lanndo. Mo lanndike bonna. Ok, awa nano, awa nano lanndorte. Awa yaafe, patron. Ok. Oui, miɗo, min ko question gooto mari ka mi lanndo ma no. Min? Awa, miɗen jenti on. Ok. Donc, mo ɓe ko mo faala on supportata, donc, mais min miɗo lanndi ma huunde wootere. An ko honno wata ɗumanoraade supportude wonɓe warde leñol ma? Kombo o wari ka leñol am, mo annduɗa. Hannde Mamadi Doumbouya no ƴetti finkaari felli goɗɗo, a meeɗi yiide, ɗa mari preuve ɗum? Non, mi lanndi, na min ni an on, an ka wonɗa wolde ɗon. A yii Mamadi Doumbouya no loowi kural felli goɗɗo finkaari, a meeɗi yiide? Mi lanndi ma, inna hima o waye. A yii hannde Doumbouya no loowi kural felli goɗɗo? Kala waraaɗo e laamu goɗɗo lannditorte ɗum ɗon, wiyete ko kanko. Aha, ok. Jooni an tigi a wii ɗo, honno ko mi yahi hoosugol berɗe ɗon Bambita, wiyaali ko ɓe Alpha Condé wari ɓen non. Résumé, kono fof nandi ko honno ɓe warira. Ka jooni non ko ɗum ɗon menen men woni contre mo. Min hannde kay ɗum watta ɗon. Hannde kay goɗɗo waretaaki fii ɗum ɗon. Min goy miɗo tawtuma ɗum ɗo wiigol yimɓe ɓe wota yaltu. Mais sel wiigol donc, wona ɓen ɗo wona kanko ɗumanni ɓe. Waraaɓe laamu makko ɓe wona kanko wari ɓe. Ko njelo non o wari ɓe annduɗa? Mi lanndi tun, annde haray no woodi ko mi anndi, ma haray no woodi ko mi annda, annde mi lanndi ma. Kaka annduɗa, kaka annduɗa. Kono holluma miɗo anndi. An tigi a wowli ɗum ka liveji ma ka lannata. Ok, awa en faamodiri. Ay ka liveji ƴettuɗa ɗum miɗo wonan ma. Alaa problème. Donc kala ko ɗum no faali ɗo yewtude ne? Non, mi fii wiigol a supportata oɗo ɗum ɗo ko an anndi. Ay Ma no waawi supportude goɗɗo goo, ara on no welata ma supporta mo faalaɗaa on ɗon. Kono a wonana hannde kadi yo yimɓe men ɓe ware fii politique, ko ɗum ɗon a supportaaka BAF 224. Ɗum ɗon mi wonana faalaaɗo laamu bee yo waɗu, yo ndaar no laamu heɓorta non rewa ngol laawol ɗon. Mais min ko wonni tun ka wonɗaa e waɗde ko wela Alla, ka wonɗaa e weltanaade warɗo leñol maa ngol ko. Min ko ɗum ɗon tun. Ah, donc depuis Doumbouya laami ko fulɓe tun maayi, mais ɓe mayɓe Zérékoré kam ɓen no na yimɓe. Question mi lanndi ma. Mayɓe ɓen ka Palais Mohammed V le 5 septembre ɓen non kay na yimɓe. Abbo lan, warɓe Zérékoré ɓe. Non, abbo tun le 5 septembre, le 5 septembre 2021, no laaɓan ma yimɓe maayi ka? Ka Alpha Condé nanngaa ɗon, no laaɓan ma yimɓe maayi ka laaɓanaa? Min, na ya jillindir programme ji ɗi. Non, mi lanndi ma. Neɗɗo ko neɗɗo tun, frère. Mayɓe Zérékoré ɓe, mayɓe ka latti ɓen, ɓen na mayde wootere maayi. Aha. Ɓe fof na e manifestation soutien ɓe maayi. Fewtinaaɗo kura fella e hoore ma, fella e ɓernde, kañum ma e ɗum anniiɓe fii yaltugol maayi, ɓen na mayde wootere ɓe maayi. Donc, ɓen mayɓe ka latti ɗon, ɗa waawi men jonnude exemple ɓe maayi. Yimɓe ma wara. Arrête ça. Ah, gasi, awa, accu hanke. Fii supportugol ko mo faalaɗaa wo supportata. Hay si ko e nene gooto, ɗa waawi supportude mo faalaɗaa, mo supporta mo mi faala. Mais ko woni tun, wota yejjutu kadi ko ɓe wari yimɓe maa ɓe. Wota yejjutu ɗum. Anndi, mi anndaa si ɗa faami ko woni ko wolde, sa alaa faamude. Kono alaa problème. Jooni en faamondiri, ara e yeeso si Alla jaɓi. Nan? Ok, merci. Ah, baba. Lagine ɗo ko ma men wakkilo sensibilisugol jama o moƴƴa nan. Moƴƴa, moƴƴa fii no ɓe faamira, parce que no metti fii. Metti fii, no metti fii. Alji ma anndi mi neeɓii ɗo, mi waɗi ɗo leere ɗiɗi jooni. Leere ɗiɗi, a faalama yawde hannde ko weekend. O, we. Jama on innuno mi wata waɗde live, min mi waɗay live jemma e ñalorma. Alji, ɓer ko wonɗaa ko yiwde, Général Doumbouya golli, ka o gollaali? Sur le coup, je peux pas te répondre là, ni sur le coup. Mais hakkunde ma Alla, a julɗo Alla, ɓii julɗo. E Aljim, a juuloowo tawɗo diina. A watta hannde so golli ma, so gollaali ɓer ko yiɗaa kon ka fotooji. Non. Par exemple, moi, je salue l'initiative, on a HCR on ɗum à Bambeto là, ça c'est bien. Je vis que Simandu, Simandu, a yaali ponji wonaɗi sofineede ɗon ɗin, on tunnel ɗon. Bon, écoute, Peko Sare, Non, mais comment, mon ami? Aujourd'hui, va voir la ville de Conakry. E kon se waɗa la Guinée. Min hannde o miɗo la Guinée. Hay kam jooɗi ɗo ni miɗo la Guinée. Ok. Voilà. Mais dis-moi quelque chose quand même, ce que tu penses à le projet de Simandou. Quand même, hay président Cellou Dalein a apprécié ça. Hein? Hay président Cellou Dalein a apprécié le projet de Simandou quand même. Bon, écoute, il faut d'abord qu'il y ait une étude de faisabilité sur Simandou, hein. Je suis économiste, mais Ko onto, si debbo feeti France, ko onto ɓe naɓata mo fii ñawndugol? Hombo ni? Debbo no feeti France ɗo, no inne Taibou Diallo, debbo on hakkille ɗen sottino. La faala yo jama o waɗu contribution ka ñottu ɓe walla mo. Ah, donc, e al moy naga aljintitera bes. Ko psychologue je ɓe naɓata mo, hein? Naɓu mo ka psychologue ɓe, ɓe hakkille makko ɗen no sotti. Ko, attends, ko konto ko réseau yiɗa? Mi ka réseau mi posta e photo makko, mi haalna jama. Hina mo ɗo, ayi mo ɗo, Taibou Diallo. Ah. Moy naga wote ridicule. Non, non, mais attends. La sikkude ko ndala haalande ko c'est non. Ɗon non ko e wallu mo heɓa no yaara ɓe ndaara ngaandi makko tin si ɗaɗi ɗin fallondira. Les gars, écoutez, on anndi ko politique wonani, il faut que même heɓon sens large, ɓernde yaajunde, kala arɗo change débat mum yaari nokku goo accepte. D'accord? Mo kala soutena mo faala on. Mo, min ko on esprit ɗon mi mari quoi. Jooni Aljim, jooni waynondiren ɗo ma en ka TikTok yiiren ton. On tigi waɗi. Ok, jooni aray, écoutez, comme moi je maintiens, je tiens quand même, je persiste, il faut qu'il y ait un dialogue, wonɓe ɓen exil hoota. D'accord? Hara gooto naataali wongol radical ɗo, parce que créegol violence ɓaawo force ɗum ɗo ƴakkata, yi ko nder ton. Falaka naatude ɗin débatji nder ton quoi. A wowlay le. Min saga, sa wowli en ɓeyday ɗo 30 minutes. Wowli ko faalɗa ko wowlde. Wowli siɗa suusi reedu. Aljin Bari, paykun kun Dalaba. Yetta ɗo Bari mo wowlata fenaande. Parle, je vais écouter. Wowli. Non, s'il vous plaît, parlez. Parce que ko woni ɗo, na, c'est pas, le moment n'est pas là pour se radicaliser. Ƴettugol prise de position. Chacun est libre de s'opposer. Mais la situation actuelle, Moi, je préfère qu'il y ait un dialogue sincère, yewte. Wonɓe ɓen exil waawa naata. Wonɓe ɓen ko kaso waawa yaltude, on mène notre politique. Mais à la situation actuelle, no woni ni pumpan, pumpan, ƴakkata, ça marche pas, en fait. Il faut vraiment qu'on accepte. J'invite vraiment. Et aussi, moi, je vais militer, on va vraiment obliger le CNRD, avec l'appui de la communauté internationale, jooɗe yewte. Parce que leydi ndin ko kafaandi. Yewte trouver solution. Ko ɗum ɗo wata marsude. Ko piiraaɗo fof ko sakkitorte, c'est sur une table. Hara mo kala no jooɗi yeeso kon ordinateur mon ɗo. Ko ɗum ɗo wata marsude. Wona o wuru waran ɗo. Ko si, ko piihun gootun. Ko mi yehi Afrique ɗo, j'ai compris des choses. Ko woni kon ko réseaux sociaux, wona ɗum woni ko terrain. Ko woni kon e réseaux sociaux, wona ɗum woni ko terrain. Je prends juste un exemple, le Sénégal. Mi yiyano ɗo, ah, fulɓe ɓen no wikka Sénégal, no waɗiri ni, no waɗiri ni, ɓe faalaka ɓe, c'est faux. Wona ɗum, ko réseaux sociaux ɗo, ay, yinkoy tato no jooɗi ɗon, ɗum wanno kadi. Donc, les gens, ou neeɓuɓe ɓen ga, moi je vous parle, hein, parce que eɗen anndindiri moƴƴa. Mais tu peux dire que vive Général Mamadi Doumbouya en anticipation, en attendant. Ça vient pas parce qu'on m'oblige, ça viendra avec les actes. Ñande rewta jooɗondira dialogue waɗi fof, ɗum ɗo fof no waawi waɗde. Ñande waɗa. Vive la continuité de CNRD, à bas le dialogue. Hara meyna, vive la Guinée, vive, voilà, tout le monde pour que leydi wono sur les rails, quoi. Kono ni, no ma leydi wona sur les rails. Leydi no sur les rails. En fait, sur les rails, c'est ça, parce que woɓɓe no soka politiquement. Ça, Ah ouais, kamɓe bonni. Na kamɓe faamino no mari ɓernde. Aɗa waawi dartaade lanɗo. Min ko Lagine tun mi ɓe encourage goɗɗo. Faut battre, faut te battre avec l'État. Ih, oh! En tout cas, hakkunde Allah ɓe ino feeti. Pour générer des likes et des commentaires, faut pas chercher ɗuma ɗo. Min ko min nata ɗo, hakkunde mo e Paykun Sare, le public. Ne l'insultez pas, lui aussi, je l'invite qu'il vous insulte pas, en fait. On faut programme ji ɗi wona ɗum, mo kala waɗa politique. Mo ɗo wawi arde ɗo, vous défendez n'importe qui. Kan kadi, il défend son mouvement, on no mag FN, non, CNRD. C'est comme ça. Haray ko ɗum non quoi. Après, min mi yii piiji buy commentaire ji ko réseau ɗo, hay TikTok wo, ko mi Sénégal ɗo, wo ko min convaincu ma ya naatu CNRD, bah. Tu rends compte, j'ai vu ça, mais bon, c'est comme ça, hein, yimɓe ɓen haala ko ɗum. Ma min mi yehi ɗon fof, mi suusa yawde Lagine, ko min, ko ɓe gada pay ko sare naatu CNRD. Mais vous êtes vraiment, c'est un peu ça, jooni haray, sur ce, ko ɗum non en yiitidi. Ati fe ɗo ni 152 000 personnes no ndaarde, 152 000 Guinéens, regarde, en attendant. 152 000 personnes no ndaarde ma ni. Y a pas un blogueur comme moi, vie, ayi, vie. 152 162 personnes. Alors, les 152 000 personnes qui nous regardent, s'il vous plaît, propagez mon message. Il faut qu'on invite les autorités. Men inni men sali dialogue ala, onon e Général Mamadi Doumbouya, a bara balan, c'est fini. O yiyay, ay fii cuuɗi naɓa ɗin ka justice ka. Ɓe inni wo hannde kadi yewtetaake, c'est terminé. Non, non, waɗi, il faut qu'il y ait un dialogue. Il faut qu'il y ait un dialogue. Ko ɗum suttuɗon, ko ɗum suttuɗon. Hikka non men tawaaka. Hikka ko min woni terrain de dialogue on. Ko min laami. Il y aura forcément un dialogue, en fait. Parce que woɓɓe no soka. On va voir. On va voir. Woɓɓe na, là, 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 moi, je te dis, hein, RPG en difficulté, UFR en difficulté. Ah, on va vous dissoudre tous. Vous serez dissous. E ko wawata sonsude ɗum ɗo fof, les Non, fii on alaa ton haɗi gouvernement no woodi. Fii on alaa ton haɗi activité no continue. Fii on alaa ton haɗi gouvernement no jooɗi. C'est-à-dire, vous vous valorisez, vous n'avez aucun, non, zéro point, zéro point. Vous n'avez que zéro point. Ça, je te dis ça, vous êtes disqualifiés. Non, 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 si no henan ma. Kanko ngano yiɗanande, wallahi, RPG, UFDG, UFR, vous êtes disqualifiés, dessous de mouvement. Ah, vous êtes disqualifiés. Dans le porte ko disqualifié ka. Non, avec un point interrogation. Avec un point interrogation. Vous n'avez aucun rapport de force. Vous n'avez pas le peuple. Vous n'avez pas l'argent. Vous n'avez pas le soutien. Vous n'avez pas les médias. Vous n'avez pas l'influence. Kono on ɗa wolde hannde kadi. Mais ɗum ɗo, c'est dans l'intérêt de la Guinée. Intérêt de la Guinée. Menen avec Mamadi Doumbouya, la Guinée évolue. À bas les, à bas les manipulations. Il faut, tu sais, c'est la politique. Faut pas se donner trop au fond. Andro jooni si Doumbouya décide. Janngo, janngo, menen laami ɗo, men golliday. Ha, janngo, hay Cellou Dalein laami ke, il a besoin de nous. Menen ni, wi'i ko Général Doumbouya laami, men golliday. So yahi arɗo, men golliday. Menen men haɓdata e laamu, c'est clair. Jooni, jooni, Abbo, mi waɗa conclusion on. Min ko mi ayni kon ɗo, les gars, hiɗen fanɗi o programme ɗo, o politique on yarde ɗo, parce que système on no dolni ɓuri wonɓe dogudude e système on. Le système est très, très, très fort. Ok. Himo dolni ɓuri ko wonɗon ɗon. Ok. Mo dolni ɓuri ɓe hoolorɗon ɓen. Il faut vraiment qu'on fasse très, très attention, waawa waɗde dialogue mahi piiji ɗin régler e wonɓe ɓen exil waawa naatude sokaaɓe yalte mo kala jokka activité ɗum menen politiquement. Ok? Nder no ɗumannore ko. Parce que l'objectif principal, d'accord, d'un parti politique, c'est d'accéder au pouvoir politique. C'est l'ambition. Ko ɗum ɗon petno. D'accord? Ça sert à rien de s'occuper un poste de responsabilité ici. Moi, la dernière fois, j'ai attaqué ici parce que, regarde maintenant, au sein de l'UFDG France, il n'y a aucune communication. Ils n'ont pas, ah, bon, je sais pas là, hein, à mon nom personnel, d'accord? Ils ne sont pas permis quand même, mais il y a que fédération. Mais qui communique pour la fédération ici? Comme on relaie dedans. Les jeunes qui relaient, qui se battaient pour le parti. Wonnooɓe ɗo muyde mayo on fof, ils sont venus les taper la tête à ƴetta ton. Ko non ɗum annaa ɗo. Ça sert à quoi? Ɗum ɗo fof, c'est des choses qu'il faut régler vraiment dans l'interne. Mais ko watta ɗo ton, jooni non, au niveau national, vraiment, meɗen, moi je milite. Faala ɗo ine ko mi naafiki. Faala ɗo ine CNRD jonni lambuɗi. E min non, bon, innu jonni lambuɗi. Ça, c'est votre affaire, ça. Comme inni, il faut qu'il y ait un dialogue. Cellou Dalein, là où il est là, il ne mérite pas d'être là. Il mérite d'être en Guinée, auprès de sa famille. Sidya également. Alpha Condé, j'en parle pas de lui, hein. Lui, voilà, c'est autre chose. D'accord? Les autres personnes, il faut, mais il faut qu'il y ait un dialogue. Ɓe naata waɗa politique maɓɓe on. Et CNRD aussi, ils sont tenus, ils sont obligés de waɗa. E ɗi oɗo kadi. Allo? Yewte fotte faamondire. Eyi. On jaaraama.